Céad fáilte go Mala anseo i gContae Chorcaí agus Cluiche Ceannais na gCiomhúin beo ar líne anseo ar TG4, TG4 stad IE agus Dóchas DCU Dóchas Éireann in aghaidh Ollscoil Luimnigh. Seo an chéad uair riamh ag DCU Dóchas Éireann a bheith ag imirt ins an gcluiche ceannais agus go deimhin níl siad an fhad sin ag imirt i gcomórtas Mhic Giobúin. Ach seo an fhoireann atá acu, Eoghan O'Donnell, lánchúlaí Bhleá Cliath, eisean, beidh jab fíorthábhachtach aige siúd, tá mé cinnte go mbeidh sé ag marcáil Jason Forde ná John McGrath. Taobh amuigh de siúd tá Conor Delaney, captaen faoi bhliain is 20 Cill Chainnigh anuraidh tar éis cluiche ceannais na hÉireann agus go deimhin d'imir sé leo sa tsraith an tseachtain seo caite. Taobh de siúd tá Paudie Foley, a d'imir go maith do Loch Garman san oíche Dé Sathairn seo caite nuair a d'imir siad, nuair a chaill siad in aghaidh Thiobraid Árann. I lár na páirce tá Darren Mullen ag bogadh amach go dtí lár na páirce agus beidh seisean taobh le Joe O'Connor. Now, maidir le na tosaithe, Ryan McBride agus Donal Burke, an bheirt acu siúd ar phainéal sinsir Bhaile Átha Cliath agus istigh sa líne lántosach, tá an líne sin láidir, John Donnelly, go maith Dé Domhnaigh seo caite do Chill Chainnigh in aghaidh Phort Láirge, Peter Hogan atá tugtha isteach, Peter Hogan as Baile Mhic Gonair, Taithí aige siúd le sinsir Phort Láirge agus taobh leis siúd Patrick Curran, fear a dhéarfadh go leor as Port Láirge nach bhfuil ag fáil cothrom na Féinne agus nár cheart go mbeadh áit níos buaine aige ar an bhfoireann. Maidir le Ollscoil Luimnigh, bhuel, réiteoir inniu Fergal Horgan agus mar atá traidisiúnta, pé réiteoir a rinne cluiche ceannais na hÉireann na bliana roimhe sin, eisean a dhéananns réiteoireacht ar chluichí ceannais Mhic Shigiúir agus Mhic Giobúin agus Fergal as Tiobraid Árann a bheas anseo inniu. Tá an pháirc réasúnta anseo. Seo foireann anois Ollscoil Luimnigh, thar a bheith láidir ar fad. Conor Cleary, bhíonns ag imirt mar leathchúlaí láir leis an gClár ach tá sé mar lánchúlaí anseo agus lánchúlaí leis an gClár chomh maith. Taobh leis siúd Seán Finn, imreoir Luimnigh agus féach an líne leathchúil, Gearóid Hegarty, Barry Heffernan agus David Fitzgerald, triúr imreoir idirchontae. Tony Kelly atá i lár na páirce taobh le Paul Maher as Tiobraid Árann agus ansin na tosaithe Ian Galvin as Contae an Chláir ag imirt thar barr dóibh ach an bheirt is mó atá ag déanamh damáiste do Ollscoil Luimnigh go dtí seo i mbliana, John McGrath agus Jason Forde, iadsan a scóráil 3-9 eatarthu ina mbua ar IT Cheatharlach ins an gcluiche leathcheannais. Tá taobh liom anseo, tá Dónal O'Grady, Dhónal, is minic a bhíonn sárchluichí anseo agus nach mbíonn slua rómhór ná tá cúpla duine ag bailiú isteach. Sea, cinnte, you know, cuireann sé leis an atmaisféar má bhíonn slua ann, dar ndóigh, agus ós rud é go bhfuil sé i Mala agus táimid ag féachaint ansan ar Gearóid Hegarty, you know, mórán a deireann, you know, gurb é seo an áit ceart dó ansan thiar sa leathlíne cúil ansan ach bíonn sé ag imirt uaireanta sna tosaithe do Luimneach. Ach fear mór ard, you know, sé troigh, ceithre orlach agus mar sin de, agus an-leathlíne ansan ag UL. Cinnte, orainn a bhíonn anois. Orainn a bhíonn. Casta ansin, agus mar a fheiceann sibh, tá gaoth láidir séidte anseo. Trasna na páirce atá sí ag dul seachas síos taobh amháin nó taobh eile. So cheapfainn nach mórán de bhuntáiste a bheas ins an ngaoth sin. B'fhéidir go mbeadh buntáiste ag an ag an bhfoireann atá ag imirt ó thaobh na láimhe deise. Focla deireanach anseo anois ag leaids Luimnigh anseo. Agus foireann an-mhór acu ar fad anseo. Agus an pháirc réasúnta. Patrick Curran, a Dhónaill. Yeah, bhuel, beidh sé suimiúil conas a éiríonn leis inniu. Tháinig sé ar an bpáirc ansan an Domhnach seo caite agus caithfidh mé a rá gur dhein sé impreisiún maith ormsa. But rud a bheidh ana-shuimiúil ansan, tá sé, you know, ag imirt in aice le Hogan ansan agus an bheirt acu ag imirt le Port Láirge faoi 21 ansan agus taithí maith ar a chéile so, you know, braitheann sé dar ndóigh ar cén saghas liathróid a thagann isteach. Now, taobh eile na páirce feicim go bhfuil Eoghan O'Donnell ag marcáil Jason Forde agus beidh sé sin thar a bheith spéisiúil. Sliotar caite isteach anseo anois ag Fergal Horgan agus tús curtha le cluiche ceannais Mhic Giobúin agus níl aon duine ag tabhairt aon seans anseo go DCU Dóchas Éireann ach, bhuel, feicfidh muid linn. An chéad ionsaí acu anseo. An ceann sin buailte isteach ag Ryan McBride agus an iarracht ansin buailte ag Darren Mullen. Bhí Darren Mullen i bhfad amach ach tá an iarracht sin ar thaobh na láimhe clé. So sin an chéad ceann curtha amú. Darren deartháir leisean ó Adrian a bhí ag imirt le Coláiste Chiaráin i rith na seachtaine agus chaill siad sin cluiche ceannais. Na gcoláistí i gCúige Laighean, rud nach dtarlaíonn rómhinic, iad buailte ag Bleá Cliath Thuaidh. Poc amach sin faighte ag Joe O'Connor, Joe ag tabhairt faoin scór, osclaíonn sé na guaillí agus sin iarracht fhada ó Joe ach faraor an dara ceann curtha amú. So 2 cheann curtha amú ag DCU Dóchas Éireann anseo luath. Yeah, agus bheifeá ag ceapadh ansan go mbeadh siad ag iarraidh an liathróid a chur isteach ansan chun triail a bhaint as Conor Cleary agus na lads eile ó UL agus seo dar ndóigh ceann de na rudaí atá tagtha isteach anois sa chluiche, an liathróid ghearr ag teacht amach. An rud ansin anois Kevin O'Brien. Ach Fergal Horgan ag rá go raibh Kevin róscaoilte leis an gcamán ansin agus is poc saor amach atá ann. Agus beidh sé suimiúil féachaint ar conas cad é an cur chuige a bheidh ag Fergal Horgan. De ghnáth ní shéideann sé an fheadóg in aon chor. An Domhnach seo caite, shéid sé go minic é sa chéad leath so beidh sé suimiúil féachaint cad a dhéanann sé anseo, an scaoilfidh sé leis an imirt nó an mbeidh sé saghas teann ar chúrsaí. Patrick Curran an pas amach ansin ach níl sé sin faighte ag Donal Burke. Ag teacht isteach Joe O'Connor arís anois. Agus Joe, pas álainn isteach sa lár go dtí Peter Hogan. Tá Peter Hogan ag seasamh leis féin. Tá seans ag Peter Hogan agus tá scór ag Peter Hogan. Bhuel, níl fuacht ná faitíos orthu anseo. Tús maith ag DCU. Yeah, agus an rud ansan, Conor Cleary, lánchúlaí UL ansan, now tá sé ag imirt mar lánchúlaí don Chlár chomh maith i láthair na huaire, but do bhí sé ró-scaoilte an t-am ar fad ansan, bhí 10 méadar ag Peter Hogan air. An rud amháin a d'fhéadfaí a rá faoi Conor Cleary, ní hé is tapúla. Eoin O'Donnell anois ag teacht amach, lánchúlaí Bhleá Cliath, ar fheabhas sa tsraith anuraidh. An ceann sin faighte ag Paudie Foley agus tá Paudie in ann í a bhualadh. Tá sí faighte anois ag Patrick Curran. Tá Patrick Curran taobh istigh anois. Tá seans ag Curran, Curran ag iarraidh an-húcáil déanta ag Gearóid Hegarty. Curran an pas amach. Tá seans fós. Á, sábháilte ag an gcúl báire. Ó, an-aicsean istigh sa gcúl ansin. B'fhéidir go mbeadh muid in ann é sin a fheiceáil ar ball mar leanfaidh muid an sliotar anois agus Ollscoil Luimnigh anois ar an ionsaí. Kevin O'Brien. Kevin O'Brien robáilte anseo agus tá mé ag rá leat, tá fuadar faoi leaids Bhleá Cliath anseo más féidir leaids Bhleá Cliath a thabhairt orthu. An pas trasna ansin agus í sin faighte agus faighte go deas ag John Donnelly. John ag tabhairt faoin scór, uillinn ghéar ag John ach ná ní raibh sé sin ach bhí an-seans ansin ar chúl, dhá sheans go deimhin. Yeah, agus sin an tríú ceann ar strae anois ar fóraoil ag DCU agus chruthaigh Patrick Curran ansan, címid é ag rith tríd ansan agus an botún a dhein sé ná dhírigh sé suas é féin, bhí sé ag rith amach ar inneall ansan agus ana-húcáil ansan ag Gearóid Hegarty air but an rud atá le déanamh agat ná rith díreach in aghaidh na postaí ansan agus rith sé an uillinn mar a déarfá 45 céim agus bhí sé éasca do Gearóid Hegarty then atá imithe isteach i lár baill an húcáil a dhéanamh but seans cúl ansan agus léiríonn sé cad, cad, an saghas liathróid ba chóir a bheith á cur isteach ansan ag DCU. Agus caithfidh mé a rá, an-mholadh ag dul go David McCarthy ansin don tsábháilt a rinne sé ar an dara iarracht mar ní, bhí sé deireanach go maith nuair a chonaic sé an sliotar. Yeah, Fergal Horgan ar imithe síos go dtí caint le Paul O'Dea ansan agus chonaic mé sula raibh an liathróid caite isteach in aon chor bhí Paul O'Dea ansan uimhir a 24 DCU ag stracadh amach as John McGrath agus ag ag léiriú dó ansan go raibh sé chun a bheith dian air agus feicfimid, níor tháinig aon liathróid isteach in aon chor go dtí McGrath go dtí so but cífimid anseo anois é. An tseilbh anois faighte ag Kevin O'Brien, Kevin O'Brien ag gearradh thríd ansin, cosaint mhaith ansin déanta ag an leathchúlaí láir ach í buailte thar an trasnán ag Kevin O'Brien. Bhí Conor Delaney á chur faoi bhrú ach bhí O'Brien in ann an t-aicsean a dhéanamh, tá na foirne cothrom. Yeah, dar ndóigh O'Brien, imríonn sé le Patrickswell ansan i Luimneach agus d'imir sé fé 21 mar lántosach ach an-luas faoin duine seo. Poc amach buailte agus an tseilbh faighte ag Seán Finn. Seán Finn á scuabadh amach ansin anois. Ionsaí eile ag teacht ó leaids Luimnigh agus cheapfainn ag breathnú anseo, b'fhéidir go bhfuil an ghaoth ag cabhrú níos mó leo siúd ná mar a cheap mé roimh ré, mé ag breathnú ar na bratacha. Ach tá siad ag teacht arís. Agus sin athrú atá déanta ag Ollscoil Luimnigh anois, uimhir 19. Níor dúradh aon rud linne faoi aon uimhir 19 ag tosnú, a Dhónaill, ach tá uimhir 19 ag tosnú dhóibh. Yeah, Ronan Lynch dar ndóigh. Uimhir 19 ansan, imríonn sé le Na Piarsaigh dar ndóigh agus os rud é go raibh Na Piarsaigh ansan ag imirt i gcraobh club na hÉireann ansan, ní raibh sé ag imirt go dtí seo but i lár na páirce agus poc saor anois á thógaint ag uimhir 14 ansin an lántosach. Jason Forde atá ag imirt thar barr ar fad d'Ollscoil Luimnigh agus do Thiobraid Árann thús na bliana agus é sin curtha thar an trasnán aige. Poc saor deas éasca le tosnú. Yeah, agus caithfear a rá ansan gur thug sé taispeántas an tseachtain seo caite i gcoinne Loch Garman agus seo áit nua dó b'fhéidir lántosach. Bhíodh sé ag imirt le UL an bhliain seo caite mar lár chúlaí ansan but má thagann an liathróid isteach i gceart chuige, right, tá sé an-dainséarach ar fad. Tony Kelly ag teacht amach ansin, Kelly ag déanamh go maith an sliotar sin a chur chun cinn anois agus tá beirt buailte aige, tá sí fós aige, dtabharfaidh sé faoi scór, tá sé fós ag Kelly, an-ruathar anseo ag fear an Chláir, tá sé gearrtha isteach anois agus an pas curtha isteach aige agus an deis anois ag Fitzgerald ach é sin blocáilte amach, tá sí fós san imirt, an seans faighte ansin ag John McGrath agus John McGrath thar an trasnán, tríú cúilín d'Ollscoil Luimnigh. Yeah, an-ruathar ansan ag Tony Kelly agus pas ansin go Kyle David Fitzgerald but nuair a tháinig sé amach, John McGrath just san áit ceart agus cúilín breá simplí aige ansan. Patrick Curran ansin. Beirt á fhaire agus tá mé cinnte go mbeidh a fhios ag Ollscoil Luimnigh go mbeidh Curran duine de na daoine is contúirtí atá ann an ceantar curtha amach go dtí David Fitzgerald arís. David agus an pas curtha isteach aige siúd. Oibrithe amach go deas ansin anois ag Ollscoil Luimnigh agus iad ar an ionsaí an ceann sin ag dul síos ach iad briste síos cosaint mhaith ansin déanta ag Conor McSweeney agus Paudie Foley ag cur léithe ansin ag dul trasna na páirce. Tá sé ag iarraidh an sliotar a chur isteach i dtreo Patrick Curran ansin ach tá is cosúil gurb é Seán Finn atá ag marcáil Patrick Curran agus poc saor amach ansin do Ollscoil Luimnigh. Yeah, agus is. Is léir ó na taicticí cheana féin Mark Donnelly ansan go bhfuil UL ansan just ag bogadh na liathróidí amach saghas go socair ansan agus ag iarraidh gach duine you know an we'd say tosaí a aimsiú seachas just é a leaderáil síos an pháirc. Jason Forde, rinne Jason Forde thar barr breith an sliotar sin a tháinig isteach íseal ansin. Agus an feall déanta siúd agus deis aige siúd. Seo an rud faoi DCU, Dóchas Éireann, a Dhónaill, mura mbíonn siad cúramach d'fhéadfadh an cluiche seo a bheith imithe uathu in imeacht 10 nóiméad. Bhuel, nuair a fhéachann tú ar an líne lántosach ansan atá ag UL, you know, tá John McGrath agus Jason Forde agus, you know, tuigfidh siad san go maith ón imirt, ó bheith ag imirt le Tiobraid Árann ansan, is beidh tuiscint maith eatarthu ansan agus you know Kevin O'Brien ansan sa i lár baill agus you know tá Morrissey ansan sa leathlíne so you know má fhaigheann siad liathróidí maith ansan má bhíonn an soláthar go maith you know is cinnte go ndéanfaidh siad damáiste. An dara poc saor ag Jason Forde agus tá farasbarr 3 chúilín anois ag na curaithe. DCU ag teacht arís anois agus liathróid ard isteach ansin agus tá Patrick Curran istigh agus bhuel shíl mé gur tugadh Patrick Curran chun talún ansin ach tá an imirt ag leanacht ar aghaidh. Sin an iarracht ansin ag John Donnelly agus John Donnelly ag déanamh thar barr. An-scór é John Donnelly. Bhí sé ag titim ansin ach d'éirigh leis aicsean a dhéanamh. Tá an dá líne lántosach contúirteach. Yeah, dar ndóigh, nó an t-am san bhí Patrick Curran faoin liathróid ansan agus Seán Finn saghas ag stracadh as agus sin nós ag Seán Finn ansan lámh a chur timpeall air agus de ghnáth ní shéideann an réiteoir an fheadóg agus scaoileadh ag an am san agus John Donnelly just ag fáilt an bhriseadh agus Pointe breá simplí. DCU Dóchas Éireann ag teacht arís, an pas trasna dtí Darren Mullen, Darren Mullen ar aghaidh anseo anois agus siod é an seans. Agus tá sé sin curtha thar an trasnán agus ab é Fergal Whitely a d'aimsigh. Ní hea ach an leathchúlaí láir, Conor Delaney. Beirt as Cill Chainnigh tar éis scóráil i ndiaidh a chéile ansin agus gan ach cúilín amháin eatarthu. Yeah, ana-scór arís agus é, you know, saghas an taicticí ón dá thaobh an-chóngarach dá chéile, just ag déanamh liathróidí gairide a chur suas chun just daoine a aimsiú ansan, sin pas 20 méadar, 15 méadar nó mar sin de, just pop pass ansin agus sin é an slí atá á imirt ansan agus Darren Mullen ag dul tríd anois. Darren Mullen ag teacht anseo anois agus tá seans ag Darren Mullen, Darren Mullen tugtha chun talún. Bhuel, aon duine a cheap agus cheap go leor daoine go mb'fhéidir go mbeadh slad anseo ach Nuair a rinne tú scrúdú arís ar fhoireann DCU Dóchas Éireann tá roinnt mhaith imreoirí idirchontae acu siúd chomh maith. Anois é Donal Burke atá chun an buille saor seo a thógáil. Dá mbeifeá i do bhainisteoir, a Dhónaill, an ndéarfá leis é a chur thar an trasnán nó an ndéarfá leis dul féna chúl? Bhuel, an rud atá i gceist ann, tá, you know, beagnach 10 nóiméad imithe ansan agus just, you know, cúilín farasbarr ag UL ansan, just é a bhualadh thar an trasnán ansan. Tá sin atá déanta aige. Agus tá nó Donal Burke an-taithí aige, tháinig sé you know ar fhoireann Bhaile Átha Cliath anuraidh agus bhí sé ag imirt leis na mionúirí bliain roimhe sin agus you know an-taithí aige agus an-mhaith ar na pocanna saora. 3 scór i ndiaidh a chéile anois aimsithe ansin ag DCU. Tá an chontúirt is anseo, tá sé sin faighte thar barr ansin ag John McGrath agus seo an seans anois agus bhfuil cúl? No, tá sí curtha amach. Buille 65 a bheas ann. McGrath láidir san aer an t-am sin. Yeah, just poc amach gearr ansan agus é aistrithe go dtí Gearóid Hegarty agus you know, ceann fada agus John McGrath, McGrath, cé nach bhfuil sé ró-ard, well, you know, sé troigh agus orlach amháin b'fhéidir, but tá sé an-mhaith chun liathróidí a ghabháil san aer agus pas deas do Tom Morrissey, but you know, bhí seans ag Morrissey b'fhéidir é a chur siar ansan go dtí an corner forward eile ansan a bhí ansan, Barry Murphy, a chomhleacaí ó Luimneach, but just rinne sé Saghas cinneadh é a bhualadh but bhí an uillinn ró-ghéar ar fad agus 65 anois. Seo an seans anois ag Jason Forde, 2 bhuille saor curtha thar an trasnán, seo é an chéad poc 65 atá aige. Agus í curtha thar an trasnán, 3 as 3 go Jason Forde agus Ollscoil Luimnigh ar ais chun tosaigh. Yeah, target practice i ndáiríre do Jason Forde. Caithfidh go bhfuil sé lán de mhuinín mar tá sé ag imirt an-mhaith le Tiobraid Árann. Ag iarraidh áit d'fháil b'fhéidir an bhliain seo caite agus an bhliain roimhe sin but tá sé socair isteach anois in ionad Séamus Callanan mar lántosach agus ag imirt an-mhaith ar fad. Agus poc saor anois do DCU agus Dónal Burke an ceann seo a thógáil. Now tá an ceann seo níos deacra mar tá sé in aghaidh na gaoithe. Cheapfainn, agus tá sé taobh amuigh den líne 65, thart ar 68 méadar amach ó chúl Ollscoil Luimnigh. Agus bhfuil sí buailte ar thaobh? Tá sí buailte go deas aige! An-scór! B'in an buille saor ba dheacra a bhí le tógáil go dtí seo. Yeah, agus nuair a smaoiníonn tú siar ansan ar an bhfeall a dhein Kevin O'Brien ansan, ceann simplí nach raibh aon ghá é a dhéanamh in aon chor. So, tá siad cothrom don dara huair anseo. Pas trasna go dtí Patrick Curran. Tá sé tar éis éalú ó Sheán Finn. Uillinn ghéar ansin ag Patrick Curran. Tá sé muiníneach tabhairt faoin scór agus no! Tá sí buailte ar thaobh na láimhe. Deis ar sin cheithre cinn atá curtha amú agus gan aon cheann curtha amú fós ag Ollscoil Luimnigh. Yeah, b'in botún ansan ó Patrick Curran, beidh díomá air mar bhí 5 méadar idir é féin agus Seán Finn agus mheasas go rithfeadh sé ina aghaidh ansan mar bhí, you know, bhí easpa tacaíochta ar dtús ann but bhí daoine ag teacht agus cheapas go rithfeadh sé ina choinne ag iarraidh b'fhéidir pas a chur go duine istigh ansan mar bhí an uillinn róghéar ar fad chun cúilín d'fháil. An ceann sin briste amach is cé a thiocfas amach as ag Liberton? Na lads DCU atá ag teacht amach as. An pas curtha trasna ach faighte ar ais ag Ollscoil Luimnigh arís. Agus John McGrath, John McGrath, pas siar anseo, an ceann seo buailte isteach ag Barry Heffernan. Heffernan trasna agus bhfuil sí faighte ag Jason Forde? Níl, cosaint mhaith déanta ansin ag Eoghan O'Donnell. Agus O'Donnell á ghlanadh amach go stuama ansin go dtí Joe O'Connor. Joe O'Connor anois isteach taobh seo na páirce. John Donnelly. Faighte ag Donnelly ansin, an-imirt ag Donnelly. Donnelly agus an pas trasna go dtí Patrick Curran arís. Teipeann ar Patrick an ceann sin a smachtú ar an gcéad iarracht. Tá sí coinnithe istigh san imirt. Agus an iarracht ó Donal Burke ansin, Donal Burke ag ardú, Donal Burke ag bualadh. Ah! Cúl báire ag déanamh go maith ansin. David McCarthy, shíl mé go raibh an ceann sin thar an trasnán. McCarthy, teacht amach an taobh seo. Ach tá an tseilbh faighte ansin anois ag Ian Galvin. Sin an chéad amharc againn ar Ian. No, ní dóigh liom é. Bhí an ceann sin i gcónaí ag casadh beagáinín ar thaobh na láimhe clé. Yeah, b'fhéidir go mbeadh Ian Galvin níos fearr ansan an liathróid a chur trasna ansan mar do bhí Barry Murphy agus Jason Forde istigh ansan agus bhí mórán spás eatarthu agus you know seans b'fhéidir chun liathróid íseal tapaidh a chur isteach. Láidir faoin liathróid sin David Fitzgerald agus David Fitzgerald ag teacht trasna anois go dtí Tony Kelly. Kelly ag dul ar an ruathar. Cé chomh minic is tá Tony Kelly feicthe againn ar na ruathair seo? Oh! Now. Níl sé sin feicthe rómhinic dó. Bhuel, an rud a tharla, tharla sé cúpla uair an tseachtain seo caite, measaim, ansan, you know, de ghnáth nuair a bhíonn sé ag dul ar an ruathar san, cuireann sé thar an trasnán é. B'fhéidir go raibh sé ag rith ródhíreach, nár chuaigh sé amach go dtí an taobhlíne, b'fhéidir chun uillinn níos fearr a thabhairt dó féin. An tseilbh ag Kevin O'Brien anseo, O'Brien á cur isteach, rás atá ann idir Jason Forde agus Eoghan O'Donnell. O'Donnell ag úsáid a ghualainn ansin go stuama, an-imirt ag an lánchúlaí. Ah, sár-imirt ansin ag Eoghan O'Donnell, tá an tseilbh fós. Ag John McGrath anois, John McGrath cóngarach don taobhlíne ach bhí John McGrath tarraingthe siar mar sin is poc saor agus siod an ceann is deacra anois a bheas ag Jason Forde más é a thógfas is tá mé cinnte go mbeidh. Bhuel mheasas go raibh poc saor tuillte ag Jason Forde ansan i dtús mar Eoghan O'Donnell bhí sé saghas you know ag cur a ghualainn isteach ina dhroim ansan agus O'Donnell déanach ansan. Dar ndóigh O'Donnell tá sé ainmnithe chun bheith ag imirt le Port le Bleá Cliath. amárach i gcoinne na Gaillimhe i Parnell Park so beidh sé suimiúil féachaint an líonóidh sé amach. Seo an seans anois ag Jason Forde. Mar a bhí muid ag rá, ceann deacair ag Forde ach tá Forde ag dul ag imirt thar barr. Ard-iarracht is gan aon straidhn dá laghad. Ag an am seo anois, Mac Dara, caithfear féachaint ansan tá saghas, you know, 15 nóiméad nó mar sin de imithe ansan tá, tá an dá fhoireann mar saghas dornálaithe ansan just ag, ag féachaint Cad tá ag an dream eile, mar a déarfá? Liathróid ard ag titim istigh ansin anois agus, bhuel, tá b'fhéidir go sé agus leath dhosaen anseo ach seo an seans anois. Bhfuil imirt chun talún agus beidh poc éirice ann, tá mé ag déanamh amach. An poc éirice, yes, poc éirice a bheas ann agus seans glórmhar anseo anois. Beidh Fergal Whitely tugtha chun talún ansin. Yeah, agus ag féachaint air sin arís, nó sin ceann des na rudaí, sin John Donnelly dar ndóigh, an-láidir. Ní raibh mórán ann i ndáiríre, measaim, you know, ar chuaigh sé chun talamh, you know, agus is saghas breith ar an liathróid, but corn anois nár thóg an poc éirice do Phort Láirge an tseachtain seo caite, Stephen Bennett a thóg é, but feicfimid anois cad a dhéanfaidh sé. Bhuel, an-seans aige anois iad a chur chun tosaigh arís. Cromann sé, buaileann sé íseal é agus tá sé curtha isteach sa gcúl ag Patrick Curran agus tá DCU, Dóchas Éireann, imithe chun cinn anseo arís. Yeah, ana-dheacair ansan do David McCarthy sa chúl ansin mar do phreab an liathróid. You know, táimid ag féachaint ar John Donnelly ansan agus you know, do bhuail sé ag Curran just do phreab sé os a chomhair amach agus tá mórán gainimh thuas ansin agus do shleamhnaigh an cúl báire. Thit mise arís, sin an chéad uair ag DCU Dóchas Éireann a bheith chun tosaigh anseo. Ach bhí mé ag caint le duine dá roghnóirí, Ciarán Hetherington, agus dúirt sé, bhuel, sure, dúirt sé, nach bhfuil sé seo go hálainn, níl aon duine ag tabhairt aon seans dúinn, dúirt sé, ach cluiche ceannais atá ann. Tarlaíonn sé uaireanta. Bhuel, cinnte, agus má, you know, tá, tá, tá saghas, tá UL agus é ag imirt saghas istigh leo féin ansan, níl siad ag, you know, tá siad ag tógaint go breá bog réidh é, saghas go dtarlóidh rudaí but tá DCU ag, ag, ag déanamh rudaí a tharlú mar a déarfá. Bhuel, sílim nuair a bhí Amhrán na bhFiann ar siúl anseo go raibh muid ag féachaint amach is bhí Eoin Roche, sílim, is bhí sé ag tabhairt gríosadh teangan do leaids DCU. D'oibrigh sé. Bhuel, cífimid ag an deireadh. But ní fhaca mé, you know, bíonn rudaí sna nuachtáin anois, right, ní fhaca mé é seo cheana féin, but sin rud ansan, you know, an bainisteoir agus é ag tabhairt, you know, saghas focal molta agus gríosadh do na himreoirí agus Amhrán na bhFiann ar siúl, you know. Nó b'fhéidir go mbeidh fíneáil beag ansan gearrtha orthu, b'fhéidir, but, you know, tá sé ag obair go dtí seo agus anois tuigeann UL go bhfuil siad i gcluiche. Bhuel, seo Ronan Lynch anois. No, níl sé ag tabhairt faoin scór agus. Tá sé ag titim isteach sa gcoirnéal ansin ach ag cúlú siar ansin. Aaron Maddock. Tá Maddock robáilte agus an tseilbh faighte ar ais ag Ian Galvin. Ian Galvin anois ag iarraidh éalú an pas curtha amach aige siúd. Píosa deas scile ansin ag John McGrath. John McGrath ag tabhairt faoin scór ach sílim gur iarracht John ar thaobh na láimhe deise. So sin tá 3 cinn anois curtha amú ag Ollscoil Luimnigh agus tá siad beagnach cothrom. Poc amach buaite go sciobthaí agus tá plean. Is léir go bhfuil plean ag Dóchas Éireann anseo. Seo Conor Delaney anois. Delaney agus an pas trasna go dtí Darren Mullen. Darren Mullen agus pas isteach aige siúd chomh fada le Joe O'Connor. Joe faoi bhrú, Joe faoi an-bhrú, is é sin buailte Joe, is é sin buailte thar barr ag Joe O'Connor. Ní raibh ach leathshoicind aige an sliotar a bhualadh an t-am sin. Yeah, pas deas ansan ag Darren Mullen isteach chuige ansan agus é ag rith díreach suas i lár na páirce ansan agus is léir saghas, más maith leat, saghas teaicticí peile más maith leat but, you know, aimsiú agus an liathróid a choimeád agus seilbh a choimeád agus tá sé ag obair go maith le DCU i láthair na huaire. Píosa deas oibre ansin ag Fergal Whitely. Whitely ag gearradh isteach anois ar an gcúl. Sé ag iarraidh spás a fháil. Tá sé faoi bhrú Dave Fitzgerald fós ag Whitely. An pas curtha isteach aige anseo anois go dtí Patrick Curran. Bhí Patrick leath ag titim ansin. Níl cumhacht san liathróid. Tá sí tá sí istigh sa ngaineamhlach ansin an Sahara os comhair a chúil ach tá sé glanta amach ansin anois ag David McCarthy. Drochghlan ag David go imithe thar an taobhlíne poc sleasa. Braithim i gcónaí ag breathnú amach ar seo. go raibh an cuma b'fhéidir ar Ollscoil Luimnigh gur cheap siad nach raibh aon rud le déanamh acu agus chonaic mise foirne cheana as Ollscoil Luimnigh lán le himreoirí idir-contae nár bhuaigh cluichí b'fhéidir a cheapfá a bhuafaidís. Bhuel, an rud atá i gceist acu, tá siad ag iarraidh an liathróid a bhogadh ó dhuine go duine. B'fhéidir go mbeadh sé níos fearr just an liathróid fada a chur isteach go dtí Jason Forde agus John McGrath go háirithe agus an bheirt a choimeád istigh ann, you know, mar d'oibrigh sé go maith do DCU ansan an liathróid a chur isteach go tapaidh go dtí Patrick Curran agus John Donnelly. Seo anois Joe O'Connor. D'aimsigh an cúilín breá sin. Níl an poc sin chomh deas ag ball leis ach teipeann ar Tony Kelly í a smachtú. Agus tá sí faighte ag Fergal Whitely. Whitely agus an pas ar aghaidh go dtí Patrick Curran. Tá Patrick ag tabhairt faoin scór. Tá sí sin buailte ag Patrick. No! Casann sí ar thaobh na láimhe clé. So sin an cúigiú ceann atá curtha amú ag DCU. Yeah, nuair a d'fhág sé camán ansin bhíos ag ceapadh, bhíos díreach taobh thiar de, bhíos ag ceapadh b'fhéidir go bhfaigheadh sé scór but ansan chuaigh sé ar clé ag an cúpla nóiméad deiridh ansan, na soicindí deiridh. Darren Mullen an ceann sin briste síos agus an tseilbh faighte arís ag Donal Burke. Ar ais go dtí Darren Mullen. Pas íseal isteach ansin agus an ceann sin faighte ag Seán Finn. Seán Finn agus pas gearr uaidh siúd. Glanta amach agus an pas sin i dtreo Barry Murphy. Barry Murphy anois isteach go dtí Jason Forde. Forde, ní raibh leathshoicind ag Forde an ceann sin a bhualadh agus é sin buailte ag Forde agus buailte thar an trasnán. Imreoir atá ag imirt i mbarr maitheasa. Sea, agus an-scór ansan, ní raibh ach cúpla soicind acu. But sin an difríocht is dócha, b'fhéidir UL just ag tógaint na pocanna saora, mar na pocanna ó b'fhéidir 40, 50 méadar amach ansan, níl siad ag iarraidh é a bhrú isteach ansan ag iarraidh cúl d'fháil, but you know b'fhéidir go bhfeicfimid amach anso anois, sin saghas pasanna gairide den chuid is mó. Tony Kelly agus pas deas íseal isteach anseo anois go dtí Ian Galvin. Feirste ag imirt i lár, cosaint mhaith ansin déanta ag Conor McSweeney ach cosaint mídhleathach, a deir Fergal Horgan, mar sin poc saor eile a bheas ann do Jason Forde. Tá 4 chúilín aimsithe ag Jason Forde. Yeah, Conor McSweeney ag teacht isteach, an fear ó Luimneach ansan, South Liberties. Ní feall a bhí ansin, b'fhéidir gur ina dhiaidh sin a bhí an feall, sílim. Measaim gur bhrú sé nuair a bhí sé ag dul síos ansan ag iarraidh é a ardú arís, but no, seo ceann deacair anois do Jason Forde agus teist a bheidh ann air. Bhuel, onóracha faighte aige i ngach teist go dtí seo, an bhfeicfidh muid faoin gceann seo? Tá sé sin thar barr ar fad. Yeah, léiríonn sé sin an muinín atá aige i láthair na huaire. Mar a dúirt mé, é ag imirt go han-mhaith le Tiobraid Árann i láthair na huaire. Bhí sé saghas ag iarraidh a áit d'fháil, b'fhéidir, you know, an bhliain seo caite agus an bhliain roimhe sin, but tá sé istigh leis féin anseo anois ag imirt go han-mhaith ar fad. Cúilín amháin atá eatarthu anseo, Patrick Curran ag iarraidh seilbh a fháil ansin agus triúr timpeall air. Tá sí ciceáilte ar aghaidh go dtí Peter Hogan. Conor Cleary ag déanamh go maith ansin. Níos láidre agus níos aoirde ná mar atá Peter Hogan agus an ceann sin curtha síos aige i dtreo lár na páirce. Tá an tseilbh fós ag Ollscoil Luimnigh ansin agus an pas sin ag dul trasna. Beirt as DCU ag teacht trasna ach uaireanta mar a tharlaíonn sé, teacht salach ar a chéile. Seo le Kevin O'Brien anois. Deis ag Kevin O'Brien do scór an chothroime. Í buailte ard ag Kevin O'Brien, buailte thar an trasnán agus tá siad cothrom don tríú uair anseo i Mala. Yeah, ana-shimplí ansan, Ian Galvin ag fáilt na liathróide idir beirt ansan agus just pas deas go dtí Kevin O'Brien agus an fear ó Patrickswell ansan thar an trasnán agus iad ar comhscór arís. 4, 4, 5, 5 agus anois 0, 9, 1, 6 agus caithfidh mé a rá, mar a bhíonns go minic, cluiche ceannais spéisiúil agus taitneamhach Mhic Giobúin. Agus deis anois ab é Dónal Burke, yeah, Dónal Burke, seo é an áit mórán is a bhfuair sé cúilín tamall ó shin, Dhónal, so tá sé in ann é a fháil ón áit seo. Níl sé éasca. No, ní fhaca mé mórán ag tarlúint ansan i ndáiríre, bhí just beirt nó triúr in iomaíocht a chéile don liathróid ach Dónal Burke, fear maith ó thaobh pocanna saora de chomh maith. Bhuel, tá an bheirt thar barr agus tá sí sin buailte go deas ag Dónal Burke arís agus tá beirt anseo agus má dhéantar feall, an chuid is mó den am, íoctar as. Íocfar as. Bhuel, caithfidh mé a rá, ní fhaca mé mórán ansan, you know, chun feall a thabhairt ansan do DCU but, you know, Fergal Horgan b'fhéidir níos cóngaraí but é sin ráite, you know, just bhí tussle ann agus duine ar a ghlúine agus do fuair sé just soncín beag agus fuair sé an poc saor. Seilbh faighte anseo anois ag Barry Murphy, Barry Murphy ag iarraidh pléascadh thríd an pas curtha ar aghaidh go dtí John McGrath, John McGrath, á pas álainn trasna go dtí Forde, comhoibriú arís, Forde trasna gcúl! Ní don gcéad uair McGrath agus Forde ag comhoibriú agus cúl dhá réir. Yeah, agus tagann sé sin ón tuiscint atá acu ag imirt le UL agus ag imirt le Tiobraid Árann. Címid ansin John McGrath, dar ndóigh, ceann des na daoine is fearr chun ceann suas aige, na súile suas aige, just pas deas ansan agus D'fhan Jason Forde amach ansan i dtús go raibh sé in ann rith isteach i gcoinne na liathróide a thug spás dó agus é isteach sa líontán ansan an-chúl. Sin an chéad saghas ionsaí díreach a dhein siad agus nílim á rá nach dtarlóidh sé arís mar you know na tosaithe atá acu, Barry Murphy an-bhreabhsach ar fad agus Forde agus dar ndóigh John McGrath ceann des na daoine is fearr chun seansanna mar sin a ghlacadh agus a chruthú. So tá Ollscoil Luimnigh imithe dhá chúilín chun cinn arís. Agus muid i ngiorracht sé nóiméad go leith nó mar sin go leath ama. Anois Gearóid Hegarty a bhuail an ceann sin. John McGrath ag iarraidh smacht a ní Johnny. Tá sí leathghlanta amach ansin ag Paudie Foley. B'fhéidir nach raibh sé sin chomh stuama mar a ghlan amach is tá deis anseo anois. Seo do Ronan Lynch. Thóg sé an buille saor. Ní tháinig aon rud ón mbuille saor. Tá Ronan Lynch ón imirt. Tá sé ceann sin a chur thar an trasnán agus trí chúilín eatarthu anois. Yeah, ana-scór ansan ó Ronan Lynch chomh maith but bhí sé beagáinín éasca ansan DCU dul a chodladh ansan ar feadh cúpla soicind agus rinne siad pionós ar but poc saor amaideach tugtha ansan ag David Fitzgerald ar Fergal Whitely ansan. Ní raibh aon gá leis in aon chor, ní raibh sé ag dul aon áit, just a thit isteach air agus an bheirt acu b'fhéidir leath gortaithe nó gortaithe ansan. Bhuel, tá Fergal Whitely anseo thíos fúinn agus tá an chuma air go bhfuil sé ag fulaingt, tá sé cineál bacach ag teacht amach as sin. Agus deis ag Dónal Burke. Sílim, Dhónal, mar a bhí tú ag rá, tá na scóranna ag teacht beagáinín níos éasca do Ollscoil Luimnigh. Bhuel, an rud a mheasas ansan ná go raibh saghas DCU, chuaigh siad a chodladh beagáinín ansan don blúire beag imeartha a chonaic muid ansan don chúilín deiridh ag Ronan Lynch. I think Dónal Burke ní dóigh liom go raibh sé sin an sprioc ach thit sí istigh ansin agus cúl báire ag teacht amach agus í glanta amach aige siúd. Tá Conor Delaney ag iarraidh díshealbhú a dhéanamh ansin ar Tom Morrissey. Morrissey ag dul ruathar anseo agus an-ruathar ag Morrissey. Tá an luas aige agus é húcáilte thar barr ansin an-imirt ag Delaney chun an tseilbh a fháil ar ais b'fhéidir do leaids DCU Dóchas Éireann agus, bhuel, tabharfaidh sé sin misneach agus tugann sé sin ardú croí d'aon fhoireann nuair a fheiceann siad húcáil den tsaghas sin. Yeah, Ryan McBride ar ndóigh, fear Bhaile Átha Cliath agus luas aige. Agus húcáil deas ansan ag Delaney, Conor Delaney, uimhir 6 ansan agus tar éis cúpla scór d'fháil chomh maith but léirigh sé a dhiongbháilteacht ag á leanúint agus á húcáil. Ceann íseal buailte isteach ansin, slachtaithe ag Seán Finn agus ansin glanta amach ag Aidan Maguine, fear an Chláir. Rás atá anseo agus an rás sin buaite ag Eoin O'Donnell. An t-ádh leis leis an bpas. Fergal Whitely or Darren Mullen ag iarraidh seilbh a fháil. Seo é Whitely anois. Whitely ag déanamh go maith ansin ach tá sé faoi bhrú. Tá an ráta oibre anois, feictear dhom, ó leaids Ollscoil Luimnigh ag méadú anois. B'fhéidir nach raibh sé ann ag an tús. Jason Forde ag dul trasna na páirce go sciobtha. Agus seo buachaill contúirteach iontu ag iarraidh fágáil leis féin. John McGrath, an pas amach anois go dtí Ian Galvin. Galvin ag casadh thart chun uillinn níos fearr a chruthú dó féin. Buailte ag Galvin ach no, tá sí ar thaobh na láimhe clé. So tá 4 cinn curtha amú ag Ollscoil Luimnigh. Yeah, agus má fheicimid é sin arís, Mac Dara, do bheadh milleán agam ansan ar John McGrath, ní thug sé aon chabhair in aon chor do Galvin an t-am seo, just d'fhan sé ina sheasamh ansan agus you know, nuair a bhí Galvin ag féachaint isteach ag iarraidh go ndéanfadh duine éigin ruathar éigin nó rith éigin chun cabhrú leis. Feall déanta ansin ar Dónal Burke agus beidh deis aige siúd agus sílim ní eisean a bhí an feall. Yeah, sé Seán Finn a rinne an feall. Yeah, Seán Finn scaoilte leis an gcamán ansan agus you know, cén fáth go ndéanfadh sé é, bhí sé faoi bhrú, you know, just in ionad rith leis an duine agus é húcáil a dhéanamh nó just ag iarraidh fliceáil a dhéanamh ag ag tarraingt anuas mar a déarfá, you know, i gcónaí riamh séidfidh an fheadóg, or séidtear an fheadóg ag an réiteoir nuair a tharlaíonn sé sin. Poc saor deacair go maith anseo anois ag Dónal Burke arís. Ní déarfaidh mé aon rud, ní theastaíonn uaim mallacht an chomhthráchtaire a chur air. But de ghnáth bíonn sé an-chruinn ansan agus caithfear a rá ansan cad is aois dó, b'fhéidir 20 bhliain d'aois ansan, you know, an-bhliain aige le Bleá Cliath an bhliain seo caite agus dar ndóigh an bhliain roimhe sin bhí sé ag imirt le mionúirí Bhleá Cliath so, you know, Is maith an rud é ansan agus you know níl sé ag imirt, tá sé ag imirt ansan le Pat Gilroy i láthair na huaire but you know tá sé go maith chun na pocanna saora seo a thógaint. Shíl mé go ndúirt tú nach raibh tú chun aon rud a rá. Bhuel ní raibh mé chun mórán a rá b'fhéidir. Bhuel níor chuir tú isteach ná amach air, tá Dónal Burke ag dul chomh maith céanna le Jason Forde ar na buillí saora. No, an rud a bhí i gceist agam ach ná nílim chun aon rud a rá faoi b'fhéidir na buillí saora a thógaint ansan. Sár-bhuille saor. Tá caighdeán na mbuillí saora ón mbeirt acu thar barr anseo. Dhá chúilín idir na foirne. Cluiche ceannais an-spéisiúil. Agus tá Kevin O'Brien ag iarraidh seilbh a fháil anseo. Seo le Barry Murphy anois. Barry Murphy agus beirt timpeall air. Téann sé siar, siar. Go dtí Barry Heffernan. Barry Heffernan ag dul ar ruathar. Caithfidh sé an ceann sin a bhualadh dá chamán. Tá an húcáil déanta. Tá an tseilbh faighte ar ais ag leaids Bhleá Cliath arís. Agus, bhuel, tá fear tar éis é féin a ghortú ansin, b'in é Joe O'Connor. Leanann muid den imirt. Cur isteach, tá sí faighte ag Patrick Curran. Tá beirt ag faire Patrick anseo. Tá sé faoi bhrú, tá sé ag tabhairt faoin scór ach bhí an iarracht sin, bhí sé faoi bhrú, tá an ceann sin curtha thaobh na láimhe deise, sé cinn anois curtha amú acu. Yeah, Fergal Whitely ag gearán ansan, bhí sé lasmuigh de ag iarraidh pas d'fháil but i ndáiríre ní raibh aon pas ann agus O'Connor ansin agus é gortaithe. Yeah, agus. An méid a chonaic mise nuair a bhí sé ag teacht amach as sin, d'fhéadfadh deireadh a bheith déanta ag Joe O'Connor agus ba thrua é sin. Yeah, léirigh sé go raibh sé bacach ansan tar éis an breith ar an liathróid ansan, tharla rud éigin dó. Yeah, tháinig sé amach díreach, yeah, agus chas sé féin pé slí a chas sé. B'fhéidir ar rúitín nó ar ghlúin ansan. No, tá sé gar, b'fhéidir nach bhfuil sé ródhona. Ach le aitheantas agus you know le ceart a thabhairt go DCU, níl siad ag éirí as an gcoimhlint anseo chor ar bith, beag ná é. Níor tugadh aon seans dhóibh roimh ré ach tá siad ag déanamh maith go leor anseo. Níl ach dhá chúilín idir na foirne agus cheapfainn go mbeidh an ghaoth sin, pé cúnamh a bheas ins an ngaoth, gur le leaids Bhleá Cliath a bheas an ghaoth sin sa dara leath. Yeah, bhuel an deacracht anois ansan an physio ag obair ar you know cúl you know mása ansan O'Connor agus b'fhéidir go léiríonn sé sin saghas hamstring atá air but Tá sé ceart. Tá sé tá sé imithe amach arís an é go bhfeicfidh muid. Bhuel tá sé ag dul isteach mar lántosach b'fhéidir chun seans a thabhairt dó nó níl. Cheapas go raibh sé ag dul isteach ansan agus go raibh B'fhéidir John Donnelly nó b'fhéidir Ryan McBride ag teacht amach but tá sé ag imeacht anois isteach. Conor Cleary seasta leis féin ansin agus Conor Cleary ag dul trasna do Ronan Lynch. An-imirt go deo ansin ag Ryan McBride chun seilbh a fháil ar ais. Dónal Burke anois. Tá deis ag Dónal na goalaí a oscailt. Osclaíonn Dónal na goalaí, scaoileann Dónal leis an sliotar agus í curtha thar an trasnán. Beirt Bhaile Átha Cliath ag oibriú thar barr ansin. Bhuel, caithfear a rá ansan an saghas an aimsiú san aer ar dtús and then an pas go dtí Dónal Burke agus measaim go mbeidh O'Connor ag imeacht an bpáirc but cad é mar scór ansan Dónal Burke just rud amháin ina aigne ansan agus ana-scór ar fad. An cúilín amháin atá idir na foirne agus tá muid in am chúiteamh gortaithe anseo, b'fhéidir go mbeadh nóiméad nó dhó ann anseo mar go raibh gortú nó dhó bainte anseo so cheapfainn go mb'fhéidir go mbeadh. Agus tá saghas mearathal ansan ag roinnt daoine ansan mar bhí Joe O'Connor ansan ag imeacht go dtí an taobh. Tá sé bainte amach, tá Joe bainte amach agus ag teacht isteach an úd tá Dara Gray, leaid eile as Bleá Cliath agus tá deireadh déanta ag Joe O'Connor bocht. Is trua é sin. Puc amach an tseachtain sin. Ní bheidh mórán aicsin eile ann, cheapfainn. Ian Galvin ag iarraidh seilbh a fháil ansin. Tá sí faighte agus an pas curtha ar aghaidh go hálainn ansin ag Tom Morrissey. Ar ais go dtí Galvin. Tá Galvin ag dul isteach. Ba cheart go mbeadh cúilín ag Ian Galvin. Ó níl cúilín ag Ian Galvin. Ba cheart go mbeadh sé sin curtha thar an trasnán aige. Bhuel, ana-phíosa scile ansin ó Galvin chun smacht a chur ar an liathróid san. Bhí sé ag dul thar a cheann ansan agus níor bhris sé a rith in aon chor just má chímid Tom Morrissey just féach mar sin just chuir sé smacht ar isteach an lámh. Nó cén fáth nár lean sé ar aghaidh? Cén fáth gur bhuail sé an liathróid ansan nuair a bhí, nuair a bhí, bhí saghas slí isteach aige agus go bhféadfadh sé rith isteach díreach in aghaidh na postaí ansan but thóg sé an chance agus chuir sé ar fóraoil é. John Maguire an pas go dtí Ford, tá siad ag oibriú arís, Ford ag oscailt na ngoalaí agus aon rud a dhéanann Ford inniu tá sé ag oibriú amach agus an bheirt ag comhoibriú arís agus dhá chúilín d'fharasbarr arís ag leaids Luimnigh. Yeah, bhuel, nuair a fheiceann tú Ford á bhualadh ansin, na wristaí go léir a bhí ann, you know, ní raibh mórán luascadh, just na wristaí agus, you know, é ag dul 50 méadar nó mar sin de, an-chúilín go deo ansan. Mar sin, fead leath ama séidte anseo ag Fergal Horgan agus na foirne ag dul isteach sna seomraí feistis agus, bhuel, beidh DCU Dóchas Éireann réasúnta sásta leis an méid atá déanta acu. Níl ach dhá chúilín idir na foirne. Pé gaoth a bheas ann sa dara leath, deis, ba cheart go mbeadh sí ag cabhrú leo. Ní bhuafaidh an ghaoth aon rud riamh aisti féin ach beidh siad sásta anseo agus na foirne ag dul isteach sna seomraí feistis ag leath ama. Tá coimhlint spéisiúil againn anseo agus níl ach dhá chúilín idir na foirne anseo agus níos mó daoine anseo b'fhéidir ná mar a cheap mé a bheadh i Mala bailithe anseo ach siad Ollscoil Luimnigh atá dhá chúilín chun cinn anseo, iadsan ar thóir a séú bua sa gcomórtas seo. Bhuaigh siad cheana é 89, 94, 2002, 2011, 2015. Seo an chéad uair riamh ag DCU Dóchas Éireann a bheith sa gcluiche ceannais ach an scór leath ama anseo, DCU Dóchas Éireann 1-9, Ollscoil Luimnigh 1-1. Mar sin, DCU Dóchas Éireann teacht amach anseo don dara leath agus, bhuel, a Dhónaill, shíl mise go raibh an ghaoth ag cuidiú, b'fhéidir, le hOllscoil Luimnigh sa gcéad leath ach dealraíonn sé gur a mhalairt a bhí ann. Bhuel, ag féachaint ar an mbrat náisiúnta ansan atá in aice leis an, you know, an clár scórála, tá sé ag séideadh saghas trasna na páirce agus na cinn ansan ag an taobhlíne, tá. Roinnt acu tá siad marbh, mar a déarfá, níl aon ghaoth in aon chor ann agus cúpla ceann eile tá siad ag séideadh ón taobh clé go dtí an taobh dheis ag taobhú le UL don dara leath. Bhuel, an féidir le DCU Dóchas Éireann teacht le cúpla scór luath anseo? Seo do Gearóid Hegarty anois, an pas ar aghaidh go dtí Ronan Lynch. Beirt Luimnigh, Ronan Lynch amach le lámh amháin agus seo an iarracht anois ag David Fitzgerald, fear an Chláir. An ceann sin ag titim san áit chontúirteach. Tá McGrath, tá sí briste síos ag McGrath. Eoghan O'Donnell ag teacht amach ansin, imirt mhaith ag lánchúlaí Bhleá Cliath agus a feall déanta air siúd agus poc saor amach. Unlucky Johnny, unlucky! Unlucky Joe! Yeah, ba bheag nár thit sé sin isteach i lámh John McGrath ansan but Eoghan O'Donnell ag teacht amach agus saghas stracaín beag ansan ag Barry Murphy. Do chuir sé an camán isteach ón gcúl ansan agus Fergal Horgan dian ar rudaí mar sin. Poc saor faighte ag Eoghan O'Donnell. So Oisín Foley ag teacht amach anois agus imirt dheas ansin ag Donnelly. Is dócha go gcaithfidh Donnelly níos mó a dhéanamh anseo má tá DCU Dóchas Éireann chun teacht amach anseo. Gearóid Hegarty anois ag iarraidh teacht amach. Tá sé faoi bhrú ar an mbeidh sé ag glanadh amach agus níl sí glanta amach rófhada aige agus an tseilbh faighte ar ais. Darren Mullen ag iarraidh seilbh a fháil ansin. Agus imreoirí istigh i bhfochair a chéile. Níl mórán rucanna feicthe againn anseo ach bhí ceann feicthe ansin againn ag teacht amach as Tom Morris. Imirt mhaith ag Morris anois. Ar aghaidh go dtí David Fitzgerald. Fitzgerald ag oscailt chun a chos amach an pas ar aghaidh go dtí Kevin O'Brien. An-imirt ag O'Brien. Tá seans aige anseo má ghiorrann sé greim ar an gcamán. Tá greim giorraithe aige ach tá an iarracht buailte thaobh na láimhe clé. So anois tá sé cinn curtha amú ag Ollscoil Luimnigh chomh maith. Yeah, bheadh sé suimiúil féachaint air sin arís anois, you know, an ruathar ansan Kevin O'Brien, but níor thug John McGrath mórán cabhrach dó, ba chóir dó rith isteach b'fhéidir áit a raibh seisean ag rith amach agus chaill siad an seans. Fergal Whitely ag iarraidh seilbh a fháil anseo. Tá sí faighte ag Fergal ar an dara iarracht agus an pas curtha trasna anois go dtí Dónal Burke. Burke ag breathnú ar a sprioc, sin an méid a chaithfidh Dónal Burke a dhéanamh inniu agus an séú cúilín scóráilte ag Dónal Burke agus an-iarracht. An-iarracht ansin agus pas deas ó Whitely dar ndóigh, fear Bhleá Cliath eile agus. Burke ansin, sin an-phas ansin, Burke san áit cheart ag tabhairt tacaíocht maith dó agus thar an trasnán agus é shootout atá ann i ndáiríre idir Jason Forde agus Donal Burke. Tá siad ag teacht arís. Ach an tseilbh ar ais anois agus an pas deas íseal go isteach go dtí Barry Murphy anois, Barry Murphy an pas ar aghaidh, bhuel bhí an pas sin, ní mórán deis ansin ag John McGrath ach bhí John McGrath fós in ann é a fháil, an-scór ag John McGrath. Pas deas ansan ag Barry Murphy agus McGrath, ní chailleann sé seans mar sin agus dhá chúilín farasbarr ag UL arís má fhéachaimid air, just, just casadh beag agus an camán go gairid aige agus thar an trasnán. Maith buailte agus tá Morrissey siar ansin le seilbh a fháil do Ollscoil Luimnigh. Imirt mhaith ansin. An fear gur as Luimneach dó agus an pas curtha isteach aige do Tony Kelly agus Tony Kelly ciúin go maith inniu caithfear a rá anseo. Agus tá an tseilbh faighte ag Tony ansin agus an ceann sin buailte isteach aige. Anois cé go bhfuil tá an tseilbh faighte titeann sí í faighte ag an gcúl báire. Níl a fhios agam an raibh Barry Murphy tugtha chun talún ansin ach tá an imirt ag leanacht ar aghaidh agus Darren Mullen anois agus í scuabtha amach aige siúd. Ach an tseilbh faighte ag Gearóid Hegarty agus Hegarty á cur ar aghaidh anseo anois agus seo do Tony Kelly. Tá am ag Tony Kelly agus bhfuil cúilín ag Tony Kelly? Tá cúilín ag Tony Kelly. Yeah, nuair a rinne Gearóid Hegarty sin an liathróid sin a scuabadh suas ansan de, you know, do bhí Tony Kelly ag glaoch air ansan agus bhí sé leis féin agus chaith sé isteach ar a thaobh clé ansan, a thaobh fábharach mar a déarfá agus thar an trasnán. Seilbh faighte ag Patrick Curran anseo siar go dtí Darren Mullen. Agus é ceann íseal ag Darren Mullen tá Gearóid Hegarty ag teacht trasna ansin agus é tá sé sin faighte aige agus é ar ais arís ionsaí eile ag Ollscoil Luimnigh anseo agus tá an baol ann go bhféadfaidís tarraingt leo anseo b'fhéidir sa dara leath. Cosaint mhaith déanta ansin ag Conor Delaney. Agus tá sin níos fearr anois ach bhuel titeann sí sin ansin. Lámha Paul O'Dea, tá sé fós thíos ann anois agus é. Agus ceann sin imithe thar an taobhlíne, poc sleasa a bheas ann agus is ag DCU Dóchas Éireann a bheas an poc sleasa sin. Aaron Maddock anso leis an gceann seo. Nó beidh sé suimiúil cad a dhéanfaidh sé, an gcuirfidh sé trasna na páirce nó síos an cliathán. Tá sé buailte isteach thíos ansin agus imreoirí Ceannt an cic ag teacht chun cinn. Donal Burke ag teacht trasna ansin. Agus an ceann sin imithe thar an taobh lena Tony Kelly agus ag Tony Kelly ceaptha ceart amach an poc sleasa ag Ollscoil Luimnigh ach an maor anseo, Thomas Walsh as Port Láirge agus níl aon amhras air go bhfuil an seo ag dul isteach i bhfabhar DCU. Címid ansin é Tony Kelly. Bhuel, bheifeá ag ceapadh ansan, b'fhéidir, you know, b'fhéidir gur chuaigh, b'fhéidir gur bhuail sé troigh Tony Kelly má fhéachaimid arís air. Beirt acu ag tarraingt anois agus b'fhéidir just troigh Tony Kelly, buta Tony Kelly ansin a bhuail é ag an deireadh, b'fhéidir Thomas Walsh, b'fhéidir láncheart. Agus Fergal Whitely ag teacht chun an poc sleasa a bhualadh, bhuel, droch-cheann ach chuaigh sé go dtí Patrick Curran. Patrick ag iarraidh éalú ansin leis an pas ar ais go dtí Fergal Whitely. Tá seans ag Fergal í sin buailte go bhfanfaidh sí istigh. Ní fhanfaidh, no, tá sí ar thaobh na láimhe deise. 7 gcinn anois curtha amú acu. Yeah, do bhuail sé ró-bhog é, you know, i gcoinne na gaoithe, caithfidh tú saghas, you know, é a bhualadh go láidir ansan i dtreo go leanfaidh sé mar a déarfá an cúrsa, just chuaigh sé ar dheis ansin beagáinín. Kevin O'Brien ansan agus é just címid an bheirt acu ag dul isteach ansan. Ní raibh mórán ann i ndáiríre, just b'fhéidir gur chuir sé an camán isteach agus cheap Fergal gur Fergal Horgan ansan an réiteoir gur dhein sé tuisle a bhaint as ach poc saor anois agus seans eile ag DCU 3 cúilín eatarthu agus tá sé in am dóibh scór d'fháil b'fhéidir. Agus an ceann sin buailte ag Donal Burke agus Donal Burke ag dul chomh maith anois is a bhí ag sa gcéad leath. An-scór arís uaidh. Níl ach 2 chúilín eatarthu fós. Ionsaí luath ag teacht isteach ansin. Ah, sár-imirt ansin ag Delaney. Agus é tugtha chun talún. Ní Delaney a bhí ann ach ionadaí atá isteach atá sin Darren Byrne a fuair an ceann sin as Loch Garman. Yeah, má fhéachaimid ar Darren Byrne ansan liathróid you know, faighte aige ansan agus Bhuel, ní fhaca mé mórán anso ag tarlú, b'fhéidir gur, you know, uaireanta do chuirfeadh an réiteoir is do thabharfadh sé an poc saor ansan, b'fhéidir go raibh sé ag rá go raibh, gur thóg sé an iomad céimeanna, but uaireanta feicfidh tú réiteoirí agus iad ag tabhairt an poc saor an taobh eile. Shíl mise gur, caithfidh mé a rá, shíl mise gur amach a bhí an poc saor ag teacht ach Jason Forde agus Jason Forde thar an trasnán. Léiríonn sé sin cé chomh luachmhar atá, you know, duine atá ag amach an buillí saora a thógaint ansan agus, you know, an bheirt acu ansan, Donal Burke, dar ndóigh, do DCU agus Jason Forde do UL, an-chruinn inniu. 1-8 anois ag Jason Forde. An pas an cur maith anois agus seo an seans ag an lántosach, Ryan McBride, ach tá iarracht Ryan ar thaobh na láimhe clé. Anois tá 8 gcinn curtha amú acu. Yeah, Ryan McBride an uimhir 14, you know, ar a gheansaí ansin, but níl sé ag imirt ansan, tá sé ag imirt amach sa leathlíne tosaigh ansan agus poc saor eile. Barry Heffernan ansan ag dul don liathróid uimhir 6 do UL agus poc saor agus Ronan Lynch á thógaint ansan agus ceann íseal go dtí Forde. Coimhlint spéisiúil idir O'Donnell agus Forde anois agus Seo do Kevin O'Brien anois agus an-imirt ag Kevin O'Brien chun seilbh a fháil ansin anois. Tá sí fós ag O'Brien, tá sé ag dul isteach, níl aon spás ach cuireann sé an pas amach ach ní raibh an pas amach b'fhéidir maith is ba mhaith leis ach b'fhéidir go bhfaighidís seilbh fós. Tá an seilbh faighte ag David Fitzgerald, píosa deas imeartha ag Fitzgerald ach tá sí bainte de ach tá an seilbh faighte ar ais anseo anois ag Tom Morrissey agus an-imirt ag Morrissey agus b'fhéidir a Dhónaill de réir a chéile go bhfuil Ollscoil Luimnigh ag tosnú ag tarraingt leo. Tá ach, you know, just focal beag ansan, Tom Morrissey agus é ag dul ar aghaidh, címid anso é, just déanadh tuisle beag air, é ag dul ar aghaidh ansan agus do shéid an réiteoir an fheadóg agus cíomar, chonaic mé é sin chomh maith an tseachtain seo caite, bhfuil athrú tagtha ar saghas riail an bhuntáiste anois, but cinnte bhí Tom Morrissey ag dul ar aghaidh, d'fhéadfadh sé b'fhéidir pas a dhéanamh nó b'fhéidir scór a thógaint agus cén fáth nár scaoileadh ar aghaidh é mar, you know, is minic go gcuireann rudaí mar sin isteach ar an lucht féachana, go háirithe, you know, Is féidir leis na cúlaithe iad féin a eagrú but you know seans éasca ansan ag Forde. Agus Forde, ceann eile thar an trasnán, 1-9 anois ag fear Thiobraid Árann. Yeah, bhraitheas chomh maith, you know, leis an réiteoirí ansan, tá an chumhacht acu an scaoileadh leis an imirt and then é a tharraingt siar más gá, you know, cén fáth nach ndéanann siad é sin, níl fhios agam. Anois don gcéad uair, farasbarr de cheithre chúilín ag Ollscoil Luimnigh. Sin an farasbarr is mó a bhí eatarthu go dtí seo. So tá sé tábhachtach do DCU Dóchas Éireann teacht ar ais agus freagra a fháil. Yeah, agus an rud a bhraithim faoi UL ansan, tá an líne leath tosach ansan, tá sé ag imirt amuigh saghas mar lár na páirce agus tá an, you know, an t-uafás spás ansin idir iad féin agus you know, an líne lán tosach agus is buntáiste mór é sin do na tosaithe dar ndóigh agus bíonn na cúlaithe faoi bhrú go háirithe nuair a bhíonn seilbh maith ag an leathlíne cúil atá ag UL agus tá siad ag teacht isteach sa chluiche níos mó agus níos mó. Dónal Burke leis an gceann sin anois, b'éigean dó na guaillí a oscailt agus uaireanta má théann ceann, bhuel tá sí ag titim istigh i mbéal an chúil. An seilbh anseo. Ach seans ag Ollscoil Luimnigh teacht amach, Seán Finn agus siad ar Ronan Lynch anois, Ronan Lynch ach trasna na páirce, Darren Mullen ag fanacht leis an gceann sin, ah smachtaithe go hálainn ag Mullen ansin, píosa deas scil ansin, briseadh síos aige lena chamán dó féin, á bhí an pas isteach, ní raibh a chomhleacaí réidh leis an bpas sin agus tá an tseilbh faighte ar ais ach í faighte ar ais ag Donal Burke, caithfidh Donal bheith cúramach nach bhfuil sé húcáilte. B'éigean dó an ceann sin a bhualadh thar a bheith sciobthaí agus b'fhéidir ró-sciobthaí agus sin 9 gcinn anois atá curtha amú acu. Yeah, seans ag Kevin O'Brien ansin, bhí an liathróid aige agus Jason Forde, bhí sé amuigh leis féin agus é ag glaoch don liathróid ansan agus saghas frustrachas air nuair nach bhfuair sé an pas but Donal Burke just buille isteach agus you know má d'fhéadfá a chomhaireamh ansan ní amháin ar lámh amháin but ar mhéar amháin na liathróidí atá dulta isteach go dtí Patrick Curran, Peter Hogan agus na daoine istigh ansan agus John Donnelly ag DCU agus cinnte tá UL ag fáil smacht anois ar an gcluiche. Seo David Fitzgerald anois agus deis ag David Fitzgerald agus an ceann sin buailte thar an trasnán ag fear an Chláir agus anois tá 5 chúilín idir na foirne. Yeah, Fitzgerald ag bualadh ar aghaidh ansan, ruathar aonair ansan agus anois 5 chúilín eatarthu agus sin an farasbarr is mó a bhí ann agus cinnte Tá UL ag fáil smacht ar leathlíne cúil ach go háirithe ag teacht isteach sa gcluiche agus lár páirce chomh maith. Sin an iarracht sin nach bhfuil ceann eile fós. Tá an ceann sin imithe thar an trasnán, scór deas agus an ceann sin faighte ag Killian Doyle. Fear na hIarmhí. Agus an-iarracht. Tá sé tugtha ar ais go péire arís ach poc saor isteach anois agus deis ag Jason Forde arís. Tá 4 chúilín eatarthu ach, bhuel, níl aon cheann, ní dóigh liom go bhfuil aon cheann curtha amú ag Jason Forde inniu. Yeah, ní raibh aon cheist faoi, bhí an foul déanta agus sé fear lár páirce a rinne Dara Gray, ab ea? Sílim é. Yeah, ceann deacair de, you know, tá sé geall leis ar an taobhlíne agus ar an 65, líne 65 méadar. An slí tá Forde ag imirt inniu, níl aon rud deacair dó, Dónal. Yeah, an-mhuinín aige dar ndóigh agus mar a luaigh mé cheana féin, you know, tá sé ag imirt an-mhaith le Tiobraid Árann chomh maith, d'imir sé ar fheabhas an tseachtain seo caite, you know, agus an-mhuinín aige sna buillí saora agus chomh maith an-scil aige sa ghnáthimirt. Barry Murphy anois ag iarraidh seilbh a fháil. Tá beirt timpeall air. Cuireann sé an pas siar go dtí, ní dóigh go dtí David or Barry Heffernan ansin. Ní dóigh go raibh Barry réidh leis an bpas sin ach tá sí imithe isteach. Tá Ronan Lynch ag teacht trasna anseo, fear ar ndóigh a bheas ag imirt i gcluiche ceannais na gclub 3 sheachtain ó inniu, nach ea? Sea, 3 sheachtain ó inniu a bheas cluiche ceannais na gclub idir na Piarsaigh as Luimneach agus Cuala as Bleá Cliath agus muid ag súil le an-choimhlint an lá sin. Rud nach bhfuil feicthe againn rómhinic i gcluichí ceannais iomána na gclub le tamall anuas. Barry Murphy ag iarraidh teacht amach as sin. Cuireann sé an pas trasna. Tá sí faighte ag Ronan Lynch. Ronan ag casadh thart anseo. Osclóidh Ronan na guaillí. Cinnte go bhfuil sí seo sách fada ach ní bheidh sí sách cruinn. Agus tá 7 gcinn anois curtha amú ag Ollscoil Luimnigh agus, bhuel, tá muid beagnach leath bealach thríd an dara leath agus fiú ag an tráth seo, a Dhónaill, an mbeidh ar DCU Dóchas Éireann cúl a fháil? Yeah, tá cúl ag teastáil uathu chun teacht isteach sa chluiche anois. UL saghas máistreacht acu anois ar an saghas trian lárnach don agus Gearóid Hegarty an-láidir ansan but pioctha suas go tapaidh agus ceann eile. Paudie Foley. No! Shíl mé go raibh sé thar an trasnán, shíl mé go raibh sé ag cromadh chun an brat a ardú ach níl. Yeah, ceann eile curtha ar fóraoil acu agus tá na cinn seo, tá siad luachmhar agus tá siad ana-thábhachtach go bhfaigheann siad iad. Ian Galvin ansin ag iarraidh seilbh a fháil, bhuel, ceann de na mbeartaí lena shíl mé go mb'fhéidir go raibh poc saor tuillte ag Ian ach ní bhfuair sé aon cheann ach ag an tráth seo anois tá sé ríthábhachtach anois go DCU scór a fháil. An poc buailte trasna Galvin ag iarraidh smacht anseo, níl sí faighte aige ach an pas trasna Conor Delaney. Ceann deas íseal trasna ag iarraidh seilbh a fháil ansin. Doyle arís. Fergal Whitely istigh. Tá sí faighte ag Fergal, cuireann sé an pas ar ais go dtí Killian Doyle. Killian faoi bhrú damanta ansin agus é robáilte ar deireadh. Faighte ag Ronan Lynch, imirt mhaith ag Ronan Lynch. Pas álainn go Tony Kelly. Snapáilte ina lámh ag Kelly. Kelly ag dul ar ruathar. An pas curtha isteach aige anois. Tá, imíonn sí ó Tom Morrissey an t-am sin. Tá sí faighte ar ais ag Tom. Agus Tom an pas ar aghaidh. Lean Kelly a raibh smachtaithe ag Kelly gan stopadh ansin. Má théann sí seo thar an trasnán, scór iontach a bheas ann agus níl. Tá sí buailte ar thaobh na láimhe clé. Yeah, well, nuair a thuigeas ansan Tony Kelly nuair a fuair sé an pas ar ais ansan nár thug sé pas do Kevin O'Brien a bhí laistigh leis féin b'fhéidir agus d'fhéadfadh sé rith isteach ansan ar an taobhlíne agus ar an bunlíne but agus b'fhéidir dul ag iarraidh cúl d'fháil but seans curtha ar strae ag UL agus fós tá DCU ann, tá 5 chúilín eatarthu but má fhaigheann siad cúl but caithfidh siad cúl d'fháil go luath beidh siad sa chluiche go dtí sin. Ach tá siad ag dul siar ansin, Conor Delaney ag teacht trasna ansin ach fágann Conor Delaney Kevin O'Brien ag teacht trasna anseo anois agus an ceann sin ciceáilte chun cinn ach Ronan Lynch ag fanacht ansin agus Lynch, tá sé ag déanamh a chuid anseo anois, níl sé seasta i lár na páirce is cuid mhaith sliotar faighte aige ansin, an pas rás isteach anois idir Barry Murphy agus, bhuel, tá sé sin faighte agus faighte ar ais go maith ansin ag Paul O'Dea, Paul O'Dea an pas ar aghaidh go dtí Conor Delaney anois. Delaney ag iarraidh ceann sin a bhualadh. Tá sé ag iarraidh an sliotar a choinneáil amach anseo ó líne leathchúil Ollscoil Luimnigh. Thuigfeá cén fáth an pas sin curtha isteach anois. Seo an seans anois ag Ronan Lynch. Ronan ag oscailt don goalie agus Ronan thar an trasnán, an dara scór aigesan anseo. Yeah, scór an-deas ansan ag Ronan Lynch agus an rud a tharlaíonn anois ná nuair a chailleann UL an liathróid, Címid Ronan Lynch ansin leis féin agus é thar an trasnán agus tá sé an-mhaith chun buillí mar sin a thógaint ansin but nuair a chailleann siad an liathróid ansan cúlaíonn siad siar i dtreo nach bhfuil just na trí tosaithe sa lánlíne ansan laistigh den líne 20 méadar agus gach duine eile ag cúlú siar so tá an spás mar a déarfá á thiontú acu agus tá sé ana-dheacair do DCU an liathróid a oibriú isteach mar a dhein siad sa chéad leath. Nó, fear atá tagtha isteach ansin, Eoin Connery, fear mór millteach ard, so b'fhéidir go mbeadh modh, an modh díreach á úsáid anseo anois ag DCU, Dóchas Éireann, Eoin Connery as Bleá Cliath atá tagtha isteach. Níl mé baileach cinnte cé d'fhág an pháirc anseo, áit sin, feicfidh muid ansin. Paudie Foley ag fágáil na páirce. Paudie atá in ainm is a bheith ag imirt amárach do Loch Garman in aghaidh Chontae an Chláir i gcluiche sraithe. Ronan Lynch agus an pas curtha isteach aige i dtreo John McGrath. Ah, snapáilte ag McGrath ansin, an-iarracht ag McGrath agus an pas trasna anseo anois go dtí Jason Forde. Forde blocáilte, blocáilte go maith ansin ag Paul O'Dea. Sliotar ag dul trasna anseo anois agus Conor Delaney ag iarraidh pléascadh amach ansin. Tá an tseilbh ag Conor. Tá sé faoi bhrú, faoi bhrú mídhleathach. Tá deifir ar Conor, tá deifir ar DCU. Now, an mbeidh, cuirfidh siad ceann ard anuas ar Connery? B'fhéidir go gcuirfeadh. Bhuel, bhí Connery ag seasamh istigh ar imeall na cearnóige ansin rinne sé rith amach ansan i dtreo is nach raibh éinne ann so tá sé dulta isteach arís but b'fhéidir an modh dhíreach atá ag teastáil anois ó DCU. Agus an ceann sin tá imreoirí tarraingt agus bhuel d'fhéadfadh sé sin dul in aon áit ansin ach tá sí glanta amach agus faighte arís trasna go dtí Ronan Lynch. Ronan Lynch pas stuama isteach i dtreo David Fitzgerald arís. Fitzgerald ag dul ar ruathar anois agus tá cúilín amháin faighte ag fear an Chláir go dtí seo. Bhfuil an seans aige ar an dara ceann agus tá an dara ceann scóráilte ag David Fitzgerald. An-scór go deo. Yeah, agus sé cúilín eatarthu anois agus UL mar a déarfá an taicticí atá acu just cúlú siar gan aon spás a thabhairt do DCU agus cinnte ansan tá saghas smacht acu ar an gcluiche anois agus ag tógaint na cúilíní go breá réidh, 7 gcúilín eatarthu anois agus ní fheicim aon slí ar ais i ndáiríre do DCU muna bhfaigheann siad cúl agus cúl go luath. Agus b'fhearr dóibh cúl a fháil. Mar a fheiceann sibh ansin tá 12 nóiméad nó mar sin fanta anseo sin é Patrick Curran. Níl mórán den sliotar feicthe againn ag dul i dtreo Patrick sa dara leath anseo agus. Bhuel, mar a dúirt mé ansan, tá smacht ag UL timpeall lár na páirce, an trian lárnach mar a déarfá, agus mar sin tá sé ag, you know, tá DCU ag fáilt an-dheacair ar fad an liathróid a chur isteach go dtí an líne lántosach agus, you know, ní cuimhin liom aon liathróid ag dul isteach ar an talamh nó go híseal go dtí, you know, sa dara leath chucu. Donal Burke trasna go dtí Darren Mullen. Darren Mullen ceann ard anois, anois tá an fear mór istigh ach má tá fear mór tá fear mór eile istigh ann, sin é Conor Cleary, Cleary á bhualadh amach go dtí Tony Kelly. Tony Kelly anois am aige an iarracht a mheá agus tá sí curtha isteach sa spás aige. Eoghan O'Donnell ag teacht trasna ansin. Eoghan O'Donnell agus an rás sin buaite ag Eoghan O'Donnell agus ag iarraidh Pat Ryan ag iarraidh seilbh a fháil ar ais d'Ollscoil Luimnigh ach tá sí curtha ar ais go dtí an cúl báire. Oisín Foley agus glanta amach aige siúd. Bhfuil aon teacht aniar anseo ag leaids Bhaile Átha Cliath? Deacair é a fheiceáil ar bhealach anseo. Agus ceann sin imithe thar an taobhlíne, poc sleasa a bheas ann agus is ag is. Ag DCU, Dóchas Éireann a bheas an poc sleasa sin. Trasna uainn anseo i Mala. Agus réidh chun an ceann seo a thógáil John Donnelly. Níl mórán feicthe againn go Donnelly ach an oiread sa dara leath, Dónal. Bhuel, i ndáiríre, níl aon liathróid ag dul isteach chucu, mar a luaigh mé ansan, Patrick Curran agus Donnelly istigh sa lánlíne tosach ansan agus, you know, just tá teipthe ar DCU liathróidí deasa, ísle, tapaidh a chur isteach chucu. Bhuel, ag an tráth seo anois, dá mbeifeása mar bhainisteoir, an mbogfá duine amháin acu, b'fhéidir, amach go dtí an líne leath-thosach chun iarracht a dhéanamh iad a thabhairt isteach sa gcluiche, san imirt níos mó? Bhuel, an rud atá i gceist ann, you know, tá UL 7 gcúilín chun tosaigh ansan so is féidir leo cúlú siar. Níl ach triúr ó UL istigh ina leath, you know, i leath DCU agus John McGrath ag dul tríd anois. Ard-imirt ag John McGrath ansin. Robáil sé beirt, bhí beirt ann agus cuireann sé pas isteach go dtí Morrissey. Tom Morrissey ag tabhairt faoin iarracht ach Tom ar thaobh na láimhe clé ach bhí beirt ansin agus fós bhí John McGrath in ann an seilbh a fháil ar ais. Yeah, agus creidiúint ag dul do DCU ansin, húcáil deas ansan ag an am san. Agus ceann eile curtha ar strae acu. But, you know, tá, tá, má, má fhéachaimid arís air ansan, níl ach triúr ó UL istigh i leath DCU. So dá bhrí sin tá siad ag cúlú siar, 7 gcúilín chun tosaigh agus, you know, tá siad ag coimeád, mar a déarfá, cad tá acu. An tseilbh faighte ansin agus é faighte go maith ag John Donnelly. Ach má tá imreoirí chun a bheith tarraingthe siar, a Dhónaill, b'fhéidir go b'é an modh díreach an liathróid ard isteach an t-aon seans atá agat. Agus is cosúil go mb'fhéidir go mbéarfadh duine eicínt air ná tarraingt ar an sliotar san aer. Bhuel, sin í an rud, dá ndóigh, ach tá sé deacair má tá tú, má tá tú, má, má tháinig tú anso ag iarraidh pasanna gearra a thabhairt ansan, you know, caithfidh saghas cinnireacht a bheith acu i lár na páirce nó ón taobhlíne á rá, just cuir isteach é agus bheith ag súil go dtarlóidh rud éigin. Bhuel, tá rud amháin tarlaithe anseo, tá Dónal Burke tar éis an ceann sin a chur thar an trasnán, á laghdú go sé chúilín arís ach iad ag rith as am ar bhealach. Yeah, 10 nóiméad le dul nó mar sin de, you know, ag cur b'fhéidir an breis ama san áireamh anseo agus, you know, tá cúl ag teastáil nó b'fhéidir 2 chúilín tapaidh ar a laghad chun iad a thabhairt ar ais isteach sa chluiche. Cóngarach chun taobhlíne ansin agus Galvin ag déanamh go maith ansin teacht thríd ansin, bhfuil feall déanta ar Galvin? Níl. An réiteoir agus Cillian Doyle ag iarraidh seilbh a fháil ach teacht amach as sin. Pléasc amach Fitzgerald agus ansin faighte ag Barry Heffernan agus Heffernan íseal isteach sa gcoirnéal anseo ach Eoin O'Donnell ag déanamh go maith. Eoin O'Donnell an t-am seo anuraidh bhí sé ag imirt thar barr ar fad sa tsraith. An pas curtha trasna go dtí Darren Mullen. Pas deas anois go dtí Mullen. Tá deis ag Mullen pas gearr a bhualadh. Buaileann sé an pas gearr anseo agus an seilbh faighte ag Aaron Maddock. Maddock ag iarraidh dul trasna na páirce anseo anois. Ach tá beirt ag fanacht ansin agus duine díobh is ea David Fitzgerald. David Fitzgerald á cur ar aghaidh anseo. Agus í faighte anois ag Barry Heffernan. Droch-cheann uaidh siúd faighte ar ais ag Delaney. Delaney anois ag iarraidh an ceann sin isteach sa spás. Anois, seo an seans ag Patrick Curran. Ach Patrick ansin ní raibh sé in ann an tseilbh a fháil agus ag teacht trasna ansin. Gearóid Hegarty, Hegarty isteach íseal, pas álainn íseal chuig an trasnán tosaithe. John McGrath ag teacht arís anois agus tá taobh istigh de. Seo an seans anois agus bhfuil seans ar scór eile agus tá an scór scóráilte agus tá an cúl scóráilte ag Pat Ryan agus sin sin. Yeah, sin é an rud, you know, triúr tosaí i gcoinne triúr ansan agus mórán spás acu agus nuair a deineadh an pas deas ansan, Go dtí John McGrath, bhuel, déanfaidh sé sin an rud eile. Ana-phas ansan ó Barry Murphy go dtí McGrath agus isteach ansan go dtí Ryan agus cúl ansan agus sin deireadh leis is dócha anois. You know, 9 gcúilín farasbarr acu agus just cúlóidh siad siar now agus cuirfidh siad iachall ar DCU just liathróidí fada a chur isteach agus you know, beidh, tá an cluiche seo buaite is dócha ag UL. Bhuel, sin é Darren Mullen agus ceann deas buailte ag Darren Mullen thar an trasnán ach níl ann ach cuma beagáinín níos fearr a chur ar chlár na scór. Yeah, an cúl sin dár ndóigh ó Pat Ryan ansan, ceann deas ansan ag déanamh an címid ansan John McGrath just ag déanamh an pas ag an am ceart agus an cúl báire ansan you know ag DCU ansan. B'fhéidir go mbeadh sé Foley, b'fhéidir mba chóir dó just teacht amach beagáinín agus an uillinn a dhéanamh níos giorra do Pat Ryan but you know an cúl tháinig sé agus anois dár ndóigh You know, smacht iomlán ag UL ar chúrsaí. Tony Kelly, bonn amháin Mhic Giobúin buaite aige cheana féin siar 2015. Deis aige anois ar an darna ceann agus an ceann sin buailte díreach dá chamán ach tá sí buailte ar thaobh na láimhe clé aige. Tá 11 ceann curtha amú acu ach is cuma ag an tráth seo mar go bhfuil siad tar éis tamaillín anois, ceann sé nó 7 nóiméad nó mar sin beidh an corn seo buaite acu don séú uair. Liathróid ard ag titim istigh ansin, Forde ag iarraidh seilbh a fháil, cosaint mhaith déanta ansin ag leaids Bhaile Átha Cliath agus ardaithe go hálainn. Déanann an pas curtha amach go dtí Darren Mullen. Rinne Darren Byrne go maith agus Mullen ag teacht trasna na páirce anois ach níl agus an ceann sin tá an iomarca cosantóirí siar ag Ollscoil Luimnigh agus níl siad chun aon chúl eile a ligean isteach ansin. An ceann sin curtha trasna go dtí faighte ag Jason Forde. Jason agus ag iarraidh an pas a chur is cuireann sé ceann ard trasna ansin agus briseadh síos ag McGrath. Tá Eoin O'Donnell ansin chomh maith. Agus faighte ar ais agus Conor Delaney anois agus Delaney á scuabadh amach ach tá féach ceathrar, ceathrar, ceithre léine, ceithre gheansaí bán ansin ag fanacht ach an ceann sin pioctha den talamh so poc saor isteach a bheas ann. Yeah, sin rud neamhghnách ansin Barry Heffernan ba mhaith liom é sin a fheiscint arís, David Fitzgerald just na Yeah, just bhí sé ar an talamh. Cén fáth ní raibh aon bhrú air, cén fáth nár d'ardaigh sé, b'fhéidir gur cheap sé go mbeadh sé ag preabadh but seans ag Donal Burke anois cúilín eile d'fháil ach you know, b'fhéidir you know, ródhéanach ag an ag an am so. Agus leis an aimsir atá againn Chónaí, níl mórán liathróidí ag preabadh ar aon pháirc anois ag an tráth seo. Bhuel níl agus sin an rud a chuir saghas ionadh orm ansan nár chuir sé an camán leis mar ní raibh aon bhrú air agus d'fhéadfadh sé teacht amach leis but B'fhéidir ag an am seo anois go bhfuil sé saghas, go bhfuil a aigne ag dúnadh síos beagáinín, 5 nóiméad le dul, 8 nóiméad chun tosaigh nó Donal Burke. B'fhéidir nach mbeidh ach seacht gcinn, seacht gcinn eatarthu tar éis na cruinne sin but do bheadh cúl ag teastáil go luath ansan. Agus fiú le cúl fós bheidís ceithre chúilín chun deiridh anseo so. Seans ag Donal Burke anois, rinne sé a chuid agus an ceann sin buailte agus í buailte thar an trasnán aige. Yeah, ní fhéadfá aon mhilleán a chur air i ndáiríre, rinne sé an jab but you know, UL anois dulta siar ansan go bhfuil saghas, tá líne saghas leath-tosach acu anois, rud nach raibh, bhí siad, bhí Jason Forde agus Tom Morrissey amuigh i lár na páirce den chuid is mó agus just daoine, you know, just na hionadaithe ag teacht isteach anois, Barry Murphy ag imeacht agus seans a thabhairt do dhaoine saghas dá gcluiche agus chun bonn a imirt, chun bonn a bhuachaint ach cinnte tá an cluiche seo thart má leanann UL ar aghaidh ansan mar tá saghas míorúilt ag teastáil ó DCU. Nó ní fúinne atá sé, a Dhónaill, ní fút atá sé, ach dá mbeadh laoch le roghnú agat, cé dhó a dtabharfá an duais? Nó ní, mar deirim, ní fúinne atá sé. Bhuel, do bheadh sé idir bheirt, is dócha. Do bheadh sé idir Jason Forde agus, agus, agus Donal Burke agus os rud é go bhfuair, em, you know, eh, Jason Forde cúl ón imirt chomh maith, em, you know, do bheifeá á roghnú san, is dócha. Paul O'Dea ag dul trasna. Agus Paul siar go dtí Oisín Foley, cúl báire, fear Loch Garman, d'imir sé mionúir le Loch Garman 2015. Ceann mór fada anuas air sin agus an ceann sin briste síos agus Ronan Lynch agus Ronan Lynch go maith anseo sa dara leath, caithfidh mé a rá, go Ollscoil Luimnigh. Gaeilgeoir ar ndóigh, seilbh faighte acu arís agus an ceann sin curtha ar aghaidh ag David Fitzgerald. Anois dhá chúilín scóráilte ag David Fitzgerald go dtí seo. Bhfuil seans aige ar an tríú ceann? Tá an ceann sin buailte ard ag David Fitzgerald. Ó, bhuail sin cuaille. Mí-ádh ceart. Mí-ádh ceart. Conor Delaney anois, seilbh faighte ag Conor agus an modh díreach. Seo an liathróid ard anuas, anuas ar Conor, an fear mór. Tá Conor ag fanacht taobh thiar, tá sí briseadh síos ach níl sí ag teacht chuige. Agus tá John Donnelly ag dul isteach ansin ach ag teacht amach as. Agus Jason Forde ag iarraidh seilbh a fháil, tá Darren Mullen fós siar ansin ach Darren Mullen robáilte ag David Fitzgerald trasna go dtí Gearóid Hegarty. Seans ag Hegarty b'fhéidir ar scór. Osclaíonn sé na guaillí agus tugann sé faoin iarracht, tá sí sin buailte ard ag Gearóid Hegarty agus tá sí buailte thar an trasnán. Chomh luath is a fuair sé an sliotar an t-am sin bhí fhios agat go raibh sé sin a dhéanamh. D'fhéach sé suas, ní raibh aon bhrú air in aon chor agus saghas target practice atá ann anois agus mar a dúirt mé, you know, UL á cúlú siar ag, ag, ag cur iachall ar DCU saghas, you know, bealach éigin a fháil tríd, tríd na cosantóirí agus caithfear a rá tá UL ró-láidir anois agus b'fhéidir cárta buí anso do Gearóid Hegarty but is cuma leis faoi sin. Cúpla nóiméad fágtha plus b'fhéidir nóiméad sa bhreis ó thaobh am cúitimh gorta ansan but i ndáiríre tá an, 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 an cluiche thart. Gheobhaidh Donal Burke b'fhéidir cúilín eile nó an gcuirfidh sé isteach é. B'fhéidir go bhfuil sé am chun é a chur isteach go dtí imeall na cearnóige. Anois céard a dhéanfas Donal Burke? Cúig chúilín sa gcéad leath agus trí cinn faighte aige sa dara leath. Tá deis aige anois ar an naoú cúilín b'fhéidir ach mar deir tú b'fhéidir gur ach ag an tráth seo b'fhéidir go bhfuil sé chomh maith é a chur thar an trasnán. Ní dhéanann sé dul go ndéanann sé an difríocht. Agus ionadaí eile ag teacht isteach anois go Ollscoil Luimnigh anseo agus beidh Gary Kirby breá sásta gur sin é ansin é. Chéad bhliain aige mar bhainisteoir, bhí Brian Lohan ann ar feadh roinnt mhaith blianta. Is Gary tagtha isteach anois. Bhuel, tá Donal Burke ag iarraidh í a chur isteach anseo anois agus cé a thiocfas amach ach tá sí glanta amach ansin arís agus Gearóid Hegarty anois agus curtha Gearóid suas na páirce arís í. Anuas ar John McGrath agus imithe thar an taobhlíne poc sleasa a bheas ann agus tá muid ag goil isteach ins an nóiméad deireanach anseo. B'fhéidir go mbeadh 2 nóiméad nó mar sin am chúitimh gortaithe anseo againn. Agus tá Jason Forde ag teacht trasna. Bhuel, chonaic muid é ag cur pocanna sleasa thar an trasnán sa tsraith so an mbeidh deis anseo aige anois, b'fhéidir? Bhuel, ní bhacann sé, téann sé siar go sciobtha, siar go dtí Ronan Lynch. Agus Ronan Lynch isteach san áit ar cheap sé go raibh Jason Forde ag rith. Ní dóigh liom go raibh Jason imithe slí ar fad agus tugann sé sin deis do Conor Delaney teacht ar ais. Conor á bualadh amach anois. Liathróid ard ansin agus ah, thar na mháistir san aer sin Gearóid Hegarty, déanta thar barr ag Hegarty go Tom Morrissey, Tom Morrissey isteach go dtí Ian Galvin. Bhfuil muid an scór eile a fheiceáil anseo, Ian Galvin á bualadh dá chamán agus Ian Galvin thar an trasnán. An-scór foirne ansin, triúr ag imirt go maith. Yeah, an-fear Hegarty ag teacht ar ndóigh ag imirt, you know, b'fhéidir ina áit nádúrtha ansan agus pas go dtí Tom Morrissey, comhghleacaí ó Luimneach agus ansin ar aghaidh go dtí an Cláiríneach Ian Galvin agus thar an trasnán agus Sin, like, is féidir leat é sin a dhéanamh agus is féidir uair a dhéanamh mar tá na himreoirí acu agus tá an scil acu agus tá an luas acu. Now, 9 gcúilín eatarthu a Dhónaill, bhfuil sé sin beagáinín dian ar iarrachtaí DCU? Bhí Ollscoil Luimnigh níos fearr, ní raibh aon cheist faoi sin. Bhuel, tá sé dian orthu mar, but é sin ráite, is dócha go raibh níos mó cumhacht acu, you know, nuair atá duine cosúil le Jason Forde agus duine eile cosúil le John McGrath ag imirt sna tosaithe ansan, déanann sé sin an difríocht agus McGrath, dar ndóigh, an-cheann ar, b'fhéidir, pound for pound mar a déarfá, an tosaí is fearr in Éirinn. Bhuel, tá an poc saor tugtha isteach anseo anois ag Fergal Horgan. Is léir go raibh caint anseo ag leaids UL. Cheapfá nach raibh aon ghá dóibh bheith ag caint agus mar a fheiceann sibh, beagnach nóiméad go am cúitimh gortaithe caite anseo anois. Tá sé chomh maith is chun an ceann seo a bualadh Patrick Curran. Tá sé chomh maith aige tabhairt faoi chúl. Níl aon mhaith an cúilín ag an tráth seo. Tabhair faoi chúl agus má tharlaíonn rud eicínt tarlóidh. Yeah, agus é a bhualadh mar a bhuail sé an poc éirice sin, é ag preabadh just os comhair na gcosantóirí. Déanann sé iarracht é sin a dhéanamh. Tá sí stoptha ansin agus curtha amach. Faighte ar ais acu agus seans eile agus an ceann sin curtha ach an ceann sin curtha amú. So tá 11 ceann curtha amú acu siúd ach níl cuma ag an tráth seo. Tá an t-aicsean déanta ag Ollscoil Luimnigh mar a deirim. Cúig uair roimhe seo, 89, 94, 2002, 2011, 2015. Bhí Tony Kelly, Jason Forde ag imirt agus John McGrath 2015 agus anois beidh an dara bonn Mhic Giobúin acu. Ní dóigh liom go ndéanfaidh aon duine arís an éacht a rinne Nicky English, sílim go bhfuair sé cúig bhonn Mhic Giobúin i ndiaidh a chéile nuair a bhí sé ag imirt le Coláiste na hOllscoile Corcaigh sna hochtóidí. Sílim go bhfuair siad ocht gcinn i ndiaidh a chéile dhul dul amú orm. Idir 80 agus 88 nó rud éigin mar sin. Yeah, dar ndóigh, Nicky English ar an bhfoireann sin agus an Canónach Ó Briain ansan, Canon O'Brien a bhí i gceannas ar an rud agus ocht gcinn as a chéile. Ní dócha go bhfeicfimid é sin arís, dar ndóigh. Conor Lynch, an fear mór, cúl báire ag teacht amach anseo, McCarthy, píosa deas cleasaíochta ansin aige agus tá Fergal Horgan ag séideadh na feadóige, tá sé ag glaoch trasna anseo ar. Tá sé ag dul isteach, ní fhaca mé céard a tharla ansin, an raibh sé ag labhairt le. Sílim Patrick Curran b'fhéidir agus Brian Troy. Tá sé imithe isteach go dtí na maoir anois agus tá sé ag glaoch trasna ar, tá sé ag rá le Gearóid Hegarty imirt sa mbealach. Anois, céard tá Fergal chun déanamh anseo? Tá sé ag glaoch trasna ar an mbeirt acu, yeah, so. An mbeidh cártaí buí anseo? Bheith ag rá leat féin ag an tráth seo, an fiú tabhairt cárta buí? Ní fiú ag an am seo, but chuala mé just, you know, ní fhaca mé mórán, but just chuala mé buille camáin ar chamán ansan, so b'fhéidir go raibh rud éigin tar éis tarlú i ndiaidh na himeartha mar a déarfá, so. B'fhéidir go bhfuil níos mó ná buí i gceist mar sin. Ná buí, dhá chárta buí. Beagáinín iomrascála ar siúl ansin, yeah. Caite isteach aige ansin agus tá sí faighte ag Patrick Curran arís. Patrick ag iarraidh pléascadh thríd anseo ach níl aon spás aige agus an pas deas curtha ar aghaidh aige. Seo an seans anois agus oh! An chúl scóráilte! Tháinig sé ródheireanach ansin, an scúl, an cúl deireanach faighte ag Conor Burke. Cruthaithe ag Curran is críochnaithe ag Conor Burke. Cuirfidh sé cuma níos fearr ar an scór agus an méid sin tuillte acu a Dhónaill. Sea, agus an-phas ansin agus Burke ó Bhleá Cliath ansan agus, you know, Do bháigh sé san eangach ansan é. Ní raibh mórán seans ag Dave McCarthy sa chúl. You know, cuireann sé saghas, you know, scór níos réadúla b'fhéidir ar an gcluiche ansin, sé chúilín eatarthu agus b'fhéidir go raibh farasbarr naoi gcúilín beagáinín ró-ard ansan but. Sílim go bhfuil sé sin tuillte acu anois agus b'fhéidir seans acu ar cheann eile, Donal Burke anois ag teacht arís, bhuel, fanann siad leis, ní bheadh fhios agat cé mhéad ama cúiteamh gortaithe a d'imreofaí anseo agus tá seans eile acu, tá seans ag Patrick Curran, Curran ag tabhairt faoi scór! An-tsábháilt ag an gcúl báire ansin. Níl sí glanta amach fós, bhféadfadh muid críoch míorúilteach a bheith againn. Ceann eile stoptha ag an gcúl báire ansin, David McCarthy. Yeah, agus Patrick Curran, má fhéachaimid ar an gceann sin, Patrick Curran tar éis do bhuail sé, but b'fhéidir go mbeadh sé níos fearr, b'fhéidir just dá rithfeadh sé isteach beagáinín eile mar bhí an uillinn an-ghéar ar fad, but stop maith ansan ag McCarthy don bhuille a dhein Patrick Curran agus stop maith eile aige. But dá bhfaigheadh DCU an ceann sin, do bheadh b'fhéidir nóiméad sa bhreis, but caithfear go bhfuil an t-am istigh anois ag 4 nóiméad ag déanamh ar 5 nóiméad um chúiteamh gorta ag an am seo. Imreoirí ag tarraingt ansin agus tá go leor imreoirí ag tarraingt, bhuel, mé amach, poc 65 eile, bhuel tá spleodar anseo againn mar chríoch i gcluiche ceannais Mhic Giobúin agus caithfidh a rá go bhfuil moladh ag dul do DCU. D'fhéadfaidís éirí as an gcoimhlint seo 5 nóiméad ó shin nuair ba shoiléir nach mbuafaidís é ach tá siad ag fanacht leis. Sea, caithfidh tú an-chreidiúint a thabhairt dóibh mar dhein siad é sin ón tús agus d'imir siad ar aghaidh agus chuir siad an-iarracht isteach air. Agus leis sin, ní bheidh aon deis eile acu mar tá an fheadóg dheireanach séidte anseo ag Fergal Horgan. So don séú uair, tá Corn Mhic Giobúin buaite ag Ollscoil Luimnigh. Bhuaigh siad é cheana, 1989, 1994, 2002, 2011 agus arís i 2015. Ó thús an chomórtais, bhí siad i ndáiríre mar rogha te bruite na n-údar agus scóranna fíor mhór faighte acu ins na cluichí. Fuair siad 3-29 sa gcéad cheann nuair a bhuail siad DIT, ansin 2-19 in aghaidh IT Phort Láirge, 4-18 in aghaidh Choláiste na hOllscoile Corcaigh, 4-16 in aghaidh IT Cheatharlach agus tá 2-21 aimsithe acu anseo inniu agus, bhuel, iadsan a bheas ag ceiliúradh anocht agus an t-aicsean déanta acu agus ó thús na bliana bhí siad mar rogha na n-údar agus an t-aicsean déanta acu anseo a Dhónaill. Sea, agus lán tuillte acu is dócha, d'oscail siad suas cúrsaí sa dara leath ansan agus do bhí farasbarr 9 gcúilín ag, ag amanta ansan agus, do bhí ana-scil acu, ana-luas acu agus dar ndóigh John McGrath, captaen na foirne, chruthaigh sé an dá chúl do UL ansan agus just bhí an cleas acu ar fud na páirce agus bhí siad ró-láidir ó thaobh scile de agus ó thaobh iománaíochta de agus ó thaobh neart de, do DCU inniu. Agus bhí beirt anseo againn as an gclub céanna le John McGrath, beirt as Luachma, Caisleán Laighin agus dúirt siad den gcéad uair riamh an t-aicsean déanta. Mar sin, an scór deireanach anseo, DCU, Dóchas Éireann 2, 15 ach Ollscoil Luimnigh 2, 21. Can the two teams come to the presentation area, please? 1 1 1 1 1 1. Okay. Sound. No. You're about to come in. Mar sin, muid beagnach réidh anseo leis an mbronnadh a dhéanamh anseo. Tá mé cinnte go mbeidh Gerard Tully thar cheann na Coláistí Tríú Leibhéal a dhéanfas an bronnadh anseo. Níl Uachtarán an Chumainn mar go bhfuil comhdháil ar siúl anseo agus dála scéil, comhghairdeachas leis an Uachtarán nua, Seán Ó hÓráin as Bleá Cliath, atá tagtha i gcomharbacht ar Aogán Ó Fearghaíl. Aogán anois, mar go leor eile, ina iar-Uachtarán agus Gaeilgeoir breá agus fear breá, is fear a bhí an-chabhrach linne anseo i TG4. Agus sin é John McGrath, captaen. Ach i dtosach b'fhéidir go bhfuil laoch na himeartha le roghnú. Feicfidh muid linn. Agus Corn Mhic Giobúin, ceann a thosaigh i dtosach siar sa mbliain 1911, ceann de na comórtaisí is sine dá bhfuil ann, 1912, mo leithscéal, 1912. Agus sagart thíos i gColáiste na hOllscoile Corcaigh, agus deirtear gur chaith sé tuarastal bliana chun an corn a cheannacht. So, is i Luimneach a bheas an ceiliúradh agus an gabhar á róstadh anocht. Agus ar ndóigh, urraitheoirí an chomórtais, Electric Ireland, urraitheoirí na gcraobhacha mionúr chomh maith. Agus gan fágtha anseo anois ach cúpla tuismitheoir agus cúpla mac léinn, sin an méid. B'fhéidir go bhfuil deacrachtaí le microphone rud éigin go bhfuil an fáth go bhfuil moill bheag á chur ar chúrsaí anseo. As we know, we're just going to present the man of the match. We have Jim Dollard, Director of Electric Ireland here to present Nick to UL number 7, David Fitzgerald. David Fitzgerald mar sin, laoch na himeartha. Dhá chúilín sa dara leath. Ar son Comhairle an Oideachais, gach mícheal a chuir an sárchomórtas seo ar fáil an deireadh seachtaine seo i Comhairle an Oideachais. I'd like to thank everybody associated for putting on this wonderful competition here in Mallow this weekend. Firstly, I'd like to thank our new sponsors this year, Electric Ireland, and welcome Jim Dollard, a Kilkenny man, and his team to Mallow today. Thank you, Electric Ireland. I'd like to thank Fergal Horgan and his team of officials and all the referees and officials that look after our matches throughout the winter. Go raibh míle maith agat. I'd like to thank Mallow GAA Club under and especially Liz O'Gorman. for putting their absolutely excellent facilities at our disposal this weekend. Thank you, Mallow GAA. I'd like to thank our hosts, Comhairle an Oideachais Mumhan, who, who hosted the event here this weekend. And it was great to see the workmanship and team work of all the GDAs in the province and the students of the province. And they were very well coordinated by Chairman Charlie McCarthy and Secretary Jim McAvoy. Thank you to all in CA Mumhan. Most importantly, thank you to both teams, DCU and UL, for a wonderful exhibition of hurling and a very sporting game. Hard luck on this occasion to DCU. It's your first final ever, and great progress has been made in the college over the last few years. And you were Fresher All Ireland champions last year and in the Fresher All Ireland year before, and you're building gradually. And I know a lot of you are young enough to be back again, and I'm sure you will be back again. But well done on a great year to DCU. And also, I had the pleasure also, I'd like to thank our colleges for the magnificent facilities they have all over the country, that they invest in the GAA, and I did have the pleasure of sitting beside Uachtarán, DCU, Brie McCrath at the game, and I'd like to just thank all the colleges for their contribution to the GAA. Congratulations, UL. I have John McGrath here beside me. I was at the very first round game against DIT, where John signed Hurley for my two young lads, and they have had a great run through the competition, and have been, it's probably an ace team, and have had comprehensive victories in all of their matches. A very, very fine UL team, and well done to you. So, our current big, our brother, our son, John McGrath. Mar sin John McGrath an captaen buacach agus don séú huair Corn Mhic Giobúin buaite ag Ollscoil Luimnigh. Uainne go léir anseo i Mala, slán go fóill. It's an honour for me to be here accepting this cup on behalf of a fine bunch of lads here behind me. Super men, super hurlers, put in a serious effort all year. No easy games, and I think the effort that they showed all year really shone through here today. So super effort from the boys first of all. To some of the people behind the scenes, maybe our sponsors, the Castletroy Park, Pat McDonough, he's been very good to us all year. Bank of Ireland and UL Sport as well have been great the last couple of years. John Lenihan for looking after us during the week. It was great. All the boys got fed inside the college, and it's a big help. So I think that was well overused. So thanks to John for that. To Mallow here, I know they've had a lot of games the last few weeks. The field was looked after very well and played its part in a great game. To Angela and Catherine, our physios, had all the boys in great shape. Thanks very much, girls. Ronan in the office had everything organised down to a T for us as well, and made it easy for us all. To the boys over us, McDermott, for video sessions on our week, really out, so thanks, Keir. And then Joe Cunningham, Shane Hassett, our trainer, Decky Fitz, and the man who pulled it all together, Gary Kirby. So thanks to him, guys. And to Gary's two sons for helping us out with the water and stuff all year. Thanks very much, boys. Last but not least, DCU. There's not much I can say to you lads. There was a lot of up a couple of years ago. hoping to take. But uh, he'll be back. He showed great spirit there to keep the fight going right to the end, and you're making super strides up there. So keep up the good work, and uh, three cheers for DCU. Hip hip! Hooray. Hip hip! Hooray. Hip hip! Hooray.